Assalamu alaikum, baadiŋolu, m be ali tentu la, m be ali jayi la, m be ali bisimila la n na programoo to, i ka a fo miŋ ye Dialogue with the Youth. So, wo le mu n niŋ fondinkeelu ka kacaa ke dulaa miŋ to, n ka Waa Gunjur online televisionolu to miŋ ye a loŋ ko a be foɲo kono. Bii mu araboo le ti, February karoo tili 17. Timeoo be Angleterre ɲaamiŋ, tala 7 a tambita miniti 15 la, Gambia fanaŋ timeoo be wo le ɲaama, America maafaŋo la salifanaa tambita talaŋ miniti 15 la domandiŋ. Bii fanaŋ m be continuer la ka Sheikh Sheriff Hatab Bojang, m be a la bukoo miŋ kacaa kaŋ kabiriŋ waati, a bi naa lookuŋ dantaŋ sii la silaŋ, ka bukoo ɲiŋ kacaa, ka a jiibe a la dookuwo miŋ ke diinoo kono puru ka diinoo balundi Gambia, aniŋ ka diinoo sembentundi yandi. Not only that, but Sheikh Hatab fanaŋ, a ye fondinkeelu taa, i ye i karandi. Bii wo fondinkeelu jamaa baa bi jee minnu ye a loŋ ko bii Gambia la karannaa baalu diinoo kono, wolu mu wolu le ti. Sheikh Lamin, Imam Lamin Touré be wolu to, Sheikh Essa Dabo le, Sidi Ali Jane wolu, ka taa moo jamaa jamaa minnu ye a loŋ ko i bi jee. Walla moo doolu fanaŋ i la ɲaa karaŋo ka a lafaa a sunta wo Sheikh Hatab le la, hani nte niŋ i maŋ ke a la taaliboo ti. Bari i niŋ a la kuwolu dunta ɲoo kono, anduŋ a ye Islaamoo, a ye a kele puru ka a londi ka a dundi n na karambuŋ systemolu kono. Bii m be nafaa wo nafaa soto kaŋ, Arab taaliboolu be nafaa miŋ soto kaŋ tubaabu karaŋo la bundaa to miŋ mu karambuŋolu ti, both church karambuŋolu aniŋ dulaa jamaa to, Sheikh Sheriff Hatab Bojang ne wo, ate le wo dookuu. Yoo, n niŋ miŋ be ɲiŋ kacaa la wo lemu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye bukoo safee, bukoo miŋ ye a loŋ ko West Africa muumee bee diinoo naata ɲaamiŋ, niŋ tubaaboolu taata ɲaamiŋ, n na culture, n na traditional, a ye wo le bee taa a ye a kafu ɲiŋ bukoo kono. You know, niŋ a naata ka Sheikh Hatab Bojang fanaŋ na kiisatoo fo jee, you know, miŋ ye a loŋ ko a konoo fanata baa baa baake le. Wo le mu dindiŋo ti miŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ke, dookuwo miŋ ye a loŋ ko a ɲontaŋ ne mu n si a fo, baawo ɲiŋ nene maŋ soto ka bukoo taa ka dedicate walla ka a kerekele ka a ke Sheikh Hatab Bojang na kiisatoo ti. Yoo, wo le mu Sheikh Suleiman Danjo ti. Suleiman Danjo, m be i bisimila i la programoo to. Ŋa a fo i ye assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Ibrahim Jane, abaraka baake, abaraka baake i la ɲiŋ mukaddima ɲimmaa la. M fanaŋ be juubelilaalu muumee bee kontoŋ na, moolu melu bee ye a loŋ ko i ye a muta n fee biriŋ kuwolu kumaasi dulaa, i ka sabe ka wakili ka ɲiŋ programoo juubee, ka a loŋ meŋ ka fo jee, aniŋ fanaŋ ka i faŋ, komiŋ ka i faŋ munafaa la, aniŋ fanaŋ mbelu fanaŋ naata lafaa wolu kaŋ, luŋ moolu melu bee ka lafaa naŋ, m bee be i kontoŋ na, m fanaŋ be kontondiroo kerekere la Gunjur Online, i la tiimoo moolu muumee bee, kontondiroo kerekere la muumee bee. Biriŋ i la boss baa faŋo, wo i naa fo Mister Jane meŋ ye a loŋ ko n niŋ wo le ka ɲiŋ kacaa fanaŋ ke. M be moo muumee bee kontoŋ na ka a fo ali ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam, Sheikh Suleiman. Abaraka baa baake. M be jiiberilaalu minnu be duniyaa daa wo daa, m be i tentu la, m be i jayi la, m be a fo la i ye ko leetita domandiŋ, bari alhamdulillahi, ŋa waatoo soto silaŋ, m be programoo kumaasi la, bari janniŋ ŋa duŋ programoo kono, ɲiŋ bukoo miŋ m be miŋ kacaa kaŋ, m be miŋ la kuwolu fo kaŋ, a bi naa lookuŋ dantaŋ sii la saayiŋ, you know, bukoo ɲiŋ a be n bulu jaŋ ne, Angleterre, a futata jaŋ ne, niŋ miŋ lafita a la English versionoo la, i si n contact, niŋ Ethnic Isle website o jiibee, niŋ m be programoo kono m bi naa i la website o naa fee la naŋ ne puru moolu la bukoo, moolu be a saŋ kaŋ ne, you know, bari butuŋ wo, a ɲanta saŋ na ɲaamiŋ, baawo hani n tara nuŋ i maŋ taa karaŋ na le, ite ɲanta ɲiŋ bukoo saŋ na le. Institution jamaa le be Gambia, you know, minnu ye a loŋ ko definitely, i maŋ reading materialolu soto, i si a taa i ye a dii i la, walla i ye a londi i diŋolu ye puru i ye a karaŋ, kaatuŋ i la culture a be kuu jamaa le fo la i ye jee i ɲanta miŋ loŋ na. Bukoo ɲiŋ, ntolu faŋ kundiŋo ye bukoo ɲiŋ saŋ ne, anduŋ moolu be a saŋ ne domaŋ domaŋ. So m be ali bee encourage la, lamoyilaalu, puru ali si bukoo saŋ. Either i ye taa Ethnic Isle website o to, walla niŋ i ye nte contact at any time, medium wo medium to, m be i jaabi la le puru n si bukoo saŋ, ŋa fondinkee ɲiŋ ŋa ye dookuwo miŋ ke, ɲiŋ mu puru ka a fo a ye niŋ baara loŋ, a maŋ ke ko feŋ wo feŋ noŋ, ka a fo a ye niŋ baara, puru ka fondinkee doolu encourage, puru i si bukoo, i si safeeroo ke. Kaatu niŋ m maŋ safeeroo ke, moolu le be n na safeeroo ke la n ye, minnu maŋ n na feŋo understand, and i ye a je ɲaamiŋ i be a saata la wo le ɲaama, anduŋ wo le be loo la fanaŋ. You know, so wo kummaayaata baa, baa, baake le. Sir Sulayman Danjo, a baraka baa baake once again. Last time, n danta Sheikh Sheriff Hatab Bojang na karammoŋo miŋ be Kartong, you know, n dasata wo la domandiŋ doroŋ programoo ɲiŋ banta. Bari wo maŋ jamfa baake, n lafita yo ɲamba si tariyaa ke doroŋ n si taa Sheikh Hatab Bojang na, a la self development, wo la biriŋ a taata Madina ka taa university to jee, the Islamic University of Madina, puru n si kacaa taa wo la. Bari a kummaayaata le ŋa a loŋ baawo, nuŋ to nte be Ba Sumaila la karammoŋo to le nuŋ. N ka bo Gunjur, n ka taa Kartong wo karaŋo la, niŋ i ka competition o ke, n ka boroolu, n ka tiloo muumee bee ke jee, n ka boroolu ke, n ka football olu ke, n ka rounders wolu ke, you know, bari nte maŋ a loŋ ko Sheikh Hatab Bojang na karambuŋo loŋ wo ti, fo biriŋ ŋa a je la buukoo kono, wo to le n hakkiloo ye a maa. N ko yoo, waatoo ntolu be Ba Sumaila la karambuŋo to, a ka n na ka training ke n na salikeeraalu to ka boroolu niŋ feŋolu ke jee, n ka dee muta, n ka taa Kartong ŋa tiloo muumee bee ke jee, ŋa tabiroolu niŋ feŋolu ke, ka footballolu niŋ tuluŋo siifaa bee, n ka a bee ke jee, yara Sheikh Hatab la karambuŋo loŋ wo karambuŋo ti. So, kuma fo n ye wo to a to. A baraka baake, komi i ye a fo ɲaamiŋ, a be wo le ɲaama. Komi Sheikh Hatab, karambuŋ jamaalu le loŋ, bari bituŋ, karambuŋ foloo foloolu, aniŋ dinkiraa foloo foloolu mennu ye a loŋ ko karambuŋ ke jee, walla aniŋ saatee moolu kambenta, saatee moolu ye karambuŋ loo, komi i ye karafa a ma. Wo dinkiraa foloolu, munta komi niŋ ko mu, komi Serekunda niŋ Gunjur faŋo niŋ Kartong, wolu mu foloo foloolu le ti. Foloo foloolu le ti. Yoo, komi niŋ i ye a koroosi, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, kisikisiroo meŋ yitandi, wo le mu ko karambuŋ foloo foloo, Araabu karambuŋ, komi ɲiŋ saayiŋ Araabu karambuŋ, m maŋ a fo majilisoo, m maŋ a fo karantaa, saayiŋ karambuŋ madarasa, n ka a fo meŋ madarasa. Karambuŋ foloo foloo meŋ kombo ŋa a loŋ history la karoo la. M maŋ kara koteŋ fo de, n diŋ doo koteŋ bi jee, history m maŋ a loŋ foloo, a si ke noo doo bi jee m maŋ a loŋ foloo. Bari bituŋ ŋa meŋ loŋ, kisikisiroo meŋ yitandi, aniŋ keebaa tii koyoolu ye meŋ fo n ye. Karambuŋ foloo foloo meŋ ye a loŋ ko a loota Kombo kono, komi Araabu karambuŋ, wo keta Serekunda le, keebaa meŋ i ka a fo a ye ko Abdullahi Jayte. Bundum walla Bundum alimaamo mu wo le ti wo tumoo. I ye a loŋ Bundum alimaamo ya ka Jayte niŋ Tarawalle. Baawo baadiŋ le mu i ti. Yoo, wo tumoo Jayte keebaa ɲiŋ, wo le mu alimaamoo ɲiŋ ti, i ka a fo a ye ko Sheikh Abdullahi Jayte. Wo le ka, baawo Bundum niŋ Serekunda, Dibakunda ɲolu, Latrikunda Jaamaani ɲolu, wolu bee mu kuu kiliŋ le ti, wo tumoo, wolu le mu kuu kiliŋ ti wo tumoo. Baawo komi ɲiri kiliŋ wo kiliŋ maŋ yiriwaa. So itelu le ka kafu ka kuwolu ke. Baawo Bakaw be a faŋ ye le, so Saabiji be a faŋ ye, so i ye a je le. I ye a je le. Saayiŋ komi wo maafaŋo ɲiŋ na, a munta n si a fo komi ko Serekunda aniŋ Latrikunda Jaamaani, Serekunda wayna, Bundum ɲolu. So wolu le mu kuu kiliŋ ti wo tumoo ɲiŋ na. So Sheikh Abdullahi Jayte ɲiŋ, a ye karambuŋ loo Serekunda jee. Meŋ ye a loŋ ko a keta karambuŋ foloo ti, baawo 1960. 1960. Yoo, so, janniŋ 1960, niŋ a tara komi moo koteŋ fanaŋ bi jee, meŋ ye Araabu karambuŋ loo madarasa, meŋ ye a loo. Komi kisikisiroo maŋ wo loŋ foloo. A si ke la a bi jee bari m maŋ a loŋ foloo. Bari bituŋ 1960, moo foloo foloo meŋ ye a loŋ ko meŋ ye karambuŋ loo, Araabu karambuŋ madarasa, majilisi keebaa le mu a ti, i ka a fo a ye ko Sheikh Abdullahi Jayte. Bundum ko, a Bundum le. Yoo. Biriŋ tumoo meŋ na wo ye karambuŋ ɲiŋ loo, baawo ate mu majilisi keebaa le ti, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, a ye dookuwo dii Sheikh Hatab Bojang na. Puru Hatab ye mara karambuŋ ɲiŋ na. Yoo. Wo kamma la Hatab ye dookuwo ke wo le to. Wo koolaa 1961. 61, Hatabu faŋo fanaŋ ye a fansuŋ karambuŋo loo. A ye a fansuŋ karambuŋo loo, Ɲiŋ to Latrikunda Jaman. Wo le mu a be jiyaariŋ daameŋ to, niŋ n ko mu a bitaŋo yaa, meŋ keta Dudu Faa la, meŋ ye a loŋ wo le mu a la musu foloo ɲiŋ baadinkewo ti, wo le saara. Meŋ mu Ami Bojang, niŋ n ko mu saabu Ami Bojang bariŋolu, a be jiyaariŋ wolu le yaa. So wolu le, niŋ n ko mu a karambuŋo woto, 1961. Saayiŋ karambuŋ fula, Arabu karambuŋ fula si jaŋ. Woto Hatabu le mu fulanjaŋo ti meŋ ye Arabu karambuŋ loo Gambia kono jaŋ. Walakin Hatabu faŋo, ŋa a la fenkoo doo lamoyi, a la kaseetoo lamoyi, kaseetoo. A ka a fo jee ko, m maŋ a fo ko nte le ye moolu bee saaba karambuŋ loo la Gambia jaŋ de. Bari moo meŋ ye n saaba fanaŋ wo maŋ siyaa. Haa, moo meŋ ye n saaba fanaŋ wo, m maŋ wo loŋ. Haa. So, niŋ a tara komi a ko le ko m maŋ moo loŋ meŋ ye n saaba. Woto n si a fo fanaŋ ko, tumandoo, Sheikh Abdullah ye karambuŋ ɲiŋ meŋ loo Serekunda, a si ke noo komi a niŋ Hatabu ye dendi komi ka a loo, komi i moo fuloo bee kafu ɲoo ma, ka ɲoo ma ka a loo. Komi wo fanaŋ si ke noo le. Bari bituŋ a fansuŋ, a kuŋ kiliŋ taa, a ye wo ke 1961 ne le, Latrikunda Jaman. Yoo, wo koolaa, a ye wo meŋ ke Latrikunda Jaman, wo kiliŋo ɲiŋ, a ye wo le sawundi Gunjur. A sawundi le de, a maŋ ke komi ko karambuŋ kutoo a ye a loo Gunjur de, hani de, a maŋ kota a maŋ a loo Gunjur de. A la karambuŋ kotoo Latrikunda Jaman, a ye wo le sawundi naŋ Gunjur. A niŋ a jooraŋo bee, i maŋ a je n na programme tambita la, n ka a fo komi ko biriŋ i ye a bayi wo buŋo to, ate faŋo la jooraŋo melu ti, a ye wolu taa, a niŋ i funtita. A la karambuŋo, a ye wo le bondi Latrikunda Jaman, a sawundi naŋ Gunjur, 62, 62. Yoo, so waati meŋ na a be karandiroo la Serekunda, 1960 wo naa 61 kono, wo tumoo le a ye Sheikh Bashir Kamara ɲolu karandi, meŋ mu Talinding Islamic School la president ti bii teŋ. Wo tumoo le a ye wolu karandi. Yoo, saayiŋ, a munta komi, ate faŋ, a faŋ taa loo 61, 61, 62, a sawundi Gunjur. Gunjur. Haa. 64, 65, Gunjurunkoolu ye karambuŋ kutoo loo a ye. Biriŋ i ye karambuŋ kutoo loo a ye, i ko hani kabi a la karambuŋ kiliŋo ɲiŋ a sawundi jee. I ye a je le. A munta komi, hani saayiŋ saŋo noŋ. Saŋo noŋ. Yoo, a ye wo saŋo ke wo to, wo kono le fanaŋ, biriŋ Gunjurunkoolu ye wo loo, so Katonkoolu fanaŋ ye i taa loo. Komi biriŋ Gunjurunkoolu ye kuwolu kumaasi, komi ka karambuŋ loo kuwo kumaasi Gunjuru. So Katonkoolu fanaŋ ye komi fanaŋ ye karambuŋ, niŋ komi fanaŋ ye karambuŋ loo i la Katoŋ jee. So bituŋ, komi i ye a loo niŋ Hatabu la maakoyiroo koto. Komi niŋ komi Hatabu le ye a kuwo ɲiŋ taama. Bituŋ fo i ye karambuŋ loo. Saayiŋ Hatabu faŋ ka taa jee karandiroo, waati doo bi jee, a ka a la taaliboolu kii jee, komi a la taalibe keebaalu. Wo keta 64 le. Katoŋ karambuŋ loota 64. 64. I ye a je le. So wolu maŋ ke saayiŋ kuulu ti, wolu meeta le. Maŋ ke saayiŋ ti, haa, wallahi. Yoo, so 1963 le, Serekunda jana, Talinding. Talinding fanaŋ, Sheikh Mohammed Lamin Ceesay, wo fanaŋ ye Arabi school loo Talinding. 63. So i be a tara la komi, Sheikh Abdullahi Jaiteh, niŋ ko wo le foloota, wo koolaa Hatabu, wo koolaa Talinding Arabi School. Bari Sheikh Abdullahi Jaiteh, wo ye meŋ loo, wo maŋ naa continuer, komi wo boyita le. Hatabu ye karambuŋo meŋ loo 1961, wo karambuŋ kiliŋo hani bii, wo le mu karambuŋo, ali ka a fo meŋ ko Khalid bin Walid. Gunjur, i ka a fo meŋ ko Gunjur Arabic School. Wo karambuŋ kiliŋo ɲiŋ wo le mu wo ti. Komi karambuŋo dinkiraa ka sawuŋ doroŋ, dinkiraa ka sawuŋ, bari karambuŋ kiliŋo ɲiŋ ne mu. A be le komi Gambia University, wo tumoo i be Ikawa College, Ikawa Brikama College. Biriŋ a meeta, sawunta ka taa jana, a too duŋ fo Pira noŋ, fo Faraba loŋ, m maŋ a loŋ. Ŋa Faraba, Faraba. Yoo, so, bari komi karambuŋ kiliŋo ɲiŋ ne mu, komi university kiliŋo ɲiŋ ne mu. Yoo, wo le ye a tinna komi, so komi, saayiŋ teŋ bii teŋ, Gambia karambuŋ mennu ye a loŋ ko i be baluuriŋ. Komi kisikisiroo ka meŋ yitandi, wo loŋ komi i be karambuŋ kotomaa, meŋ meeta bee ti, meŋ ye a loŋ ko i be baluuriŋ. wo le mu Khalid bin Walid. Gambia be komi kisikisiroo karoo la. Wo le mu Khalid bin Walid, wo le mu Gunjur la sukuuloo ɲiŋ. Baawo 62 le, 61 ne wo loota. 61 ne wo loota. So 62 a sawunta Gunjur, karambuŋo ɲiŋ. So, woto, bii teŋ karambuŋo meŋ ye a loŋ ko baluuriŋ bii, meŋ meeta i bee ti, wo le mu Gunjur la Arabi sukuuloo ti. Meŋ ye a loŋ ko karambuŋo ɲiŋ, komi a la foundation ɲiŋ keta 1961 ne. So, meŋ be wo nooma mewo la, karambuŋo meŋ ye a loŋ ko i be baluuriŋ, wo le mu Talinding Arabi sukuuloo ti. Talinding ti. Wo le mu Talinding taa ti. I ye a je. Meŋ fanaŋ be wo nooma, i si a fo noo wo le mu Kartong taa ti. Baawo Talinding taa keta 1963, Kartong taa keta 1964. 64. Bituŋ wo koolaa bituŋ, muŋ naata siyaa siyaa, ka siyaa siyaa, ka siyaa siyaa la. Bituŋ fo labaŋ, niŋ kuŋ alhamdulillah, Ala Taala ye a ke silaŋ kay. I taata saatee wo saatee, a maŋ feeyaa puru i tambi saatee kiliŋ fula i maŋ karambuŋo je. Islam karambuŋo. Saa maŋ feeyaa Gambia kono. Kuwolu kumaasita teŋ ne. Wo le ye a tinna, a kummaayaata baake puru ŋa a fahaamu ko kuwolu kumaasita teŋ ne. Niŋ i ye a je bii a be siyaa teŋ, a maŋ kumaasi siyaa la de, bari a kumaasita domandiŋ domandiŋ na, fo bii a futata ɲiŋ temboo to. I ye a muta komi Kartong karambuŋo ɲiŋ, a taa be meŋ loo 1964, a ka taaliboolu kii jee, taalibe keebaalu, mennu ye a loŋ ko komi i ka taa karandiroo ke jee, aniŋ a dookuuɲoo keebaalu, meŋ be ko Sheikh Gawsu Jaata, Sheikh Gawsu Jaata, i ye a loŋ ko Gunjuru kono, komi karannaalu kono, ŋa a miira wo fanaŋ ɲoo maŋ siyaa, komi teeriyaa aniŋ hataa Bojaŋ. Yoo, a be wo ɲaama fanaŋ a ka moolu le kii jee, a be kono fanaŋ, komi a la taalibe keebaalu a be kono Sheikh Mohamed Sumare, Mohamed Sumare, meŋ mu Amadou Sumare ɲolu faamaa ti, i ka a meŋ Amo, wolu faamaa Mohamed Sumare ɲolu. Ɲiŋ ko ŋa a miira Gunjuru, moo jamaa ye a loŋ meŋ na, wo le mu Ustaz Sumare. Ustaz Sumare. So, a munta, wo fanaŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ ko hataabu ka wo le kii, a ka i kii Kartong, 1964, a ka i kii Kartong puru i ye taa karandiroo la jee. A be kono fanaŋ, Sheikh Ismaila Manjang, meŋ ye a loŋ ko Gunjurunkoolu ka a fo a ye ko Basumela. I ka a fo Basumela Manjang. Fanaŋ moo ti meŋ ye a loŋ ko wo le mu Amadou Manjang ɲolu faamaa ti, aniŋ Fatou Manjang ɲolu. Wo niŋ a diŋolu siyaata, alhamdulillah. I ye a munta, wo fanaŋ moo ti meŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ mu hataabu la taalibe keebaa le ti, meŋ ye a loŋ ko a ka wolu kii ka taa karandiroo la wo dulaa to. Yoo, aduŋ a be kono fanaŋ ko Ustaz Sana Touré. Ustaz Sana Touré, meŋ ye a loŋ ko Fodé kundankoo le mu a ti, so a munta komi a ka wolu fanalu kii ka taa karandiroo la wo dulaa ɲiŋ to. So Sana Touré, a fanaŋ mu moo ti meŋ ye a loŋ komi hataabu la taalibe keebaa le a be wolu le kono. A siyaata moo jamaa le ti, bari bituŋ a jaatoo ɲiŋ na keeɲaa, meŋ maŋ a loŋ, i ka a miira komi ko a maŋ ke keebaa baa ti. Bari niŋ komi keebaa le a be wolu le kono. Taalibe foloo. So, komi, wo tumoo wolu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko hataabu ka wolu le kii Kartong, ka taa karandiroo la, baawo wolu le keebaayaata, i ye a je. Yoo, bituŋ, niŋ wo bota jee silaŋ, komi, bii teŋ, n ka hataabu la taaliboolu mennu juubee, n ka mennu juubee bii, mennu be ko Sheikh Mohamed Lamin Touré ɲolu, aniŋ Sheikh Sidi Ali Jane ɲolu, aniŋ Sheikh Isa Dabo ɲolu, wo niŋ Sheikh Ustaz Ibundi ɲolu, i siyaata, bituŋ wolu, niŋ kumu kono, wo tumoo ye a tara komi wolu be dooyaariŋ, wo saabu la komi wolu buka taa, a buka wolu kii jee karandiroo la. Bari ŋa ɲiŋ mennu fo teŋ, wolu le mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko wolu le mu keebaa ti. Yoo, bii teŋ, hataabu la taaliboolu, n na londoo to. N maŋ a fo komi ko n maŋ meŋ loŋ de, komi kisikisiroo ye meŋ yitandi, bii teŋ. A munta komi ko a la taaliboolu mennu ye a loŋ ko i be baluuriŋ. N maŋ a fo kafuɲoolu de, kafuɲoolu wolu siyaata meŋ ye a loŋ ko i be baluuriŋ, keebaa le mu i ti. Taaliboolu mennu be baluuriŋ bii, a munta niŋ kumu i bee keebaa, meŋ siyaata i bee ti, siyo karoo la, meŋ siyaata i bee ti, wo le mu Basumela Manjang ti. Wo le mu Basumela bii teŋ. Wo fanaŋ mu tuɲoo ti, wo le mu wo ti. Yoo, so a munta ɲiŋ ne mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka ɲiŋ ne kii Kartong, ka taa karandiroo la jee. So ɲiŋ ne mu Kartong karambuŋo la history. Woto Kartong karambuŋo, number karoo la, i be a tara la komi number 4, number 4 le mu a ti. Baawo, komi Serekunda taa, wo le mu foloo ti, 1960, wo koolaa Latrikunda taa, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ bii teŋ wo le be Gunjur, ka taa Abiya Saudi Gunjur, wo keta 61, wo koolaa Tallinding, meŋ ye a loŋ ko Sheikh Mohamed Lamin Ceesay le ye a loo, wo keta 63, wo koolaa Kartong, wo keta 64. A si ke noo fanaŋ dinkiral bi jee, aniŋ karamuŋolu bi jee, meŋ ye a loŋ ko i ye loo, komi 60, niŋ komi 61 koolaa, komi m maŋ wolu loŋ, walla komi i faata, komi karamuŋolu burukata. A si ke noo bi jee, bari be keeriŋ bii teŋ, m be diyaamu kaŋ wolu le la, aniŋ ŋa a loŋ ɲaamiŋ. Yes, Sheikh Suleiman, wo koyita baabaake le. M fanaŋ maŋ la karambuŋ bi jee, miŋ maŋ ke majilisoolu de, wolu siyaata le, bari ɲiŋ karambuŋolu ye ɲiŋ miŋ fo, definitely, m maŋ la feŋ bi jee miŋ niŋ wolu, miŋ be fata la wo la, because history faŋo maŋ tara jee, moo te a fo la ɲiŋ miŋ bee bi jee, wolu ye kuu jamaa kalamuta taa to le, keebaalu miŋ ye kumoo bee fo i ye, history bee fo i ye. Aniŋ ntolu faŋo dindiŋyaa waatoo, niŋ a maŋ ke a taa bula karambuŋo ti, karambuŋ maŋ soto Gunjur wolu to. So, sako wo waatoo, bari Fat Ceesay m faŋo doomaa, a ko Mamadou Lamin Ceesay mu a mama le ti wo, a be duwaa la a ye, jibeerilaalu m be je daa. Gambia dooyaata moo wo moo fo doroŋ, wala na kuu kendoo beteyaata, Sheikh Suleiman, baawo bii niŋ kuu jawoo loŋ, maybe wo te wo fo la, bari baawo ate le karambuŋo ɲiŋ kumaasi Tallinding, m be duwaa la a ye, Ala wo Maarii baraajoo miŋ bee be soto kaŋ jee, Alamaa Ala ye a bula a nooma, a be daa wo daa. Sheikh Suleiman, ɲiŋ jaakaloo warata baabaake le, baawo Sheikh Khalid bin Walid ɲanta ke la university le ti bii. A la kuwo ɲanta tambi la ɲiŋ na baabaake le, i ye ɲiŋ miŋ fo, a ye n niyo kuyaa baabaake le, baawo moo miŋ ye a loŋ ko founding father of, m si a fo madrasatolu la founding father le mu a ti, Gambia muumee bee kono. Karambuŋo miŋ ye a loŋ ko n si a fo ate loŋ second ti, niŋ tara nuŋ foloo, a maŋ ke foloo ti, baawo, you know, Mister Jete miŋ loo, Ablaye Jete, you know, wo fanaŋ hani wo be ke la madrasatoo ti, bari ate semboo soto la ko wo do, saabu faŋo ye miŋ loo, a niŋ a ye miŋ lafaa kaŋ. Bari bii ka naa Khalid be ɲaamiŋ puru a ye tara wo ɲaama bii, wo mu Gambia failure le. Yaa, kaatu n te Gunjur dammaa fo la, Gambia muumee bee failure le mu wo ti wo. Bari it is how it is, you know, wo is really, really sad. It touch my heart, you know, a giant miŋ be ko hata, karambuŋo miŋ a ye a kumaasi, n si a fo ko a ka seyi kooma le. You know, a la karaŋo la kuwolu aniŋ moolu la siyaa wo ka tara jee le. Bari karambuŋo la structure wo maŋ tara di improve kaŋ as such wo ye a loŋ. Wo mu senkoo moo le ti, anduŋ wo mu balafaa baa le ti. Ala wo Maarii, bari komi ɲiŋ bukoo funtita ɲaamiŋ, puru ka a taa bula kuwo kilimandi ka wulindi niŋ a deeta, you know, maybe luŋ be sii la wo karambuŋo fanaŋ be loo la a ye tambi ka tambi ɲiŋ na, because a taabu ye a kata baabaake le. Go on, Sheikh Suleiman. Haa. Yoo, komi n lafita ka miŋ lafaa jee, wo le mu, komi Khalid bin Walid, karambuŋo ɲiŋ, hata bula karambuŋo ɲiŋ, meŋ be Gunjur. Niŋ ko mu, nte kuntiŋ komi niŋ ko mu ŋa karaŋ ke jee le, ŋa karaŋ ke jee. Yoo, bari komi i ye a fo ɲaamiŋ, karambuŋo ɲanta komi ka semboo soto ɲaamiŋ, a maŋ a soto wo ɲaama. Bari n si bula taaliboolu tentu, mennu ye a loŋ ko wolu le ye karambuŋo ɲiŋ muta a ye, karambuŋo ɲiŋ maŋ buruka. Wo koolaa i ye katoo ke fanaŋ, komi ka buŋ loo jee, ka a yiriwandi, fo hani fo bii a futata grade 12. Bari butuŋ, karambuŋo hani saayiŋ a be kumboo kaŋ meŋ na buŋ kuwo. Karambuŋo ɲanta komi ka buŋ kendoolu meŋ soto. Hani bii karambuŋo maŋ wo soto a ɲaama. Wo le ye a tinna koomanto, Gunjur la kafu doo le mu, Gunjurunkoolu la kafu doo le mu. Kafoo ɲiŋ i be fundraising la pour komi ka fenkoo ɲiniŋ moolu bulu, maakoyiroo ɲiniŋ moolu bulu, donation o, pour niŋ meŋ si karambuŋo ɲiŋ maakoyi noo, pour i si buŋ kendoo loo noo jee ɲaameŋ. Karaŋo be ke kaŋ jee, karaŋo be taa kaŋ ɲaama, alhamdulillahi. Aduŋ karambuŋo taata saayiŋ fo a futata grade 12, alhamdulillahi. Bari butuŋ, komi buŋ be mankeeriŋ ne. Buŋ kendoolu bi jee le, bari buŋ doolu fanaŋ bi jee, meŋ ye a loŋ ko wolu mu buŋ meeriŋ baalu le ti. A maŋ beŋ pour wo karambuŋ be ɲaameŋ, aniŋ hata bula kuwo be ɲaameŋ, bii ye a tara komi wo buŋ siifaalu bi jee. Yoo, wo le ye a saabu komi nte fanaŋ kundiŋo, niŋ n na dooyaa bee, aniŋ niŋ n na dindiŋyaa bee, bari butuŋ n fanaŋ be daaniroo ke la moolu muumee bee la foloo foloo, koolaa Gambiyankoolu muumee bee la, wo koolaa Kombonkoolu muumee bee la, wo koolaa Gunjurunkoolu muumee bee la. Ko ŋa kata karambuŋo ɲiŋ, hata bula karambuŋo ɲiŋ, meŋ be Gunjur, karambuŋo ɲiŋ, ŋa kata karambuŋo ɲiŋ ye faliŋ, ka buŋ kendoolu loo jee ɲaa la meŋ ye a loŋ komi, i be a je la ko a be moo wo moo ɲaa ye a je doroŋ, komiŋ i se a loŋ, i se a je komiŋ ko Hatabu ye katakuwolu meŋ ke, niŋ kumukaŋo moolu be a jooka wolu la. A la taaliboolu wolu ye a kata le de, a la taaliboolu wolu ye a kata le. Baawo wolu le ye karambuŋo ɲiŋ faa maŋ faa, Ala taa koolaa. Wo koolaa fanaŋ i ye karambuŋo faliŋ ka buŋ kendoolu loo jee. Yoo, bari bituŋ i ye buŋ kendoolu meŋ loo jee, niŋ buŋo meeta, labaŋ komiŋ a ka suula komiŋ looku faliŋo la le. I maŋ daŋ wo la fanaŋ, i ye karambuŋo ɲiŋ taa i ye a yiriwaa fo a futata grade 12. Aduŋ fanaŋ, komiŋ saayiŋ tenteŋ komiŋ i ka grade 12 karaŋ buŋolu mennu kono, wolu mu buŋ kendoolu le ti. Buŋ kendoolu le mu ti, kende faŋo. Bari saayiŋ bituŋ, karambuŋo la duuma, duuma, komiŋ grade meŋ be duuma, 1 wo ye naa, 1, 2, 3 wo ye naa, wolu la dulaalu maŋ tara keɲaa la meŋ ye a loŋ komiŋ itelu faŋ lafita a ye tara ɲaameŋ, a maŋ tara wo ɲaama faɲaŋ saayiŋ teŋ. Bari a semboo te a la, wo saabu la komiŋ fo moolu si katoo ke, komiŋ i ye i buloo fayi ɲoo kaŋ wo siifaa doolu la, pour komiŋ keebaa ɲiŋ, n te a joo noo la bari bituŋ, ka a ɲandaa fanto, aniŋ ka taaliboolu ɲandaa fanto, aniŋ ka saatee moolu ɲandaa fanto, wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko fanaŋ kummaayaata baabaake. Ɲiŋ domandiŋo ti meŋ ye a loŋ komiŋ ka a lafaa jaŋ. Yes, Sheikh Sulemana, bete a baraka baake i ye wo dulaa koyindi, anduŋ wo mu tooɲaa le ti. Baawo niŋ i ye a je bii, a futata bii la, a la taaliboo la a ye meŋ tu kooma, anduŋ wolu te soŋ na Hatabu noo ye tuutuu. Bari semboo danta daamiŋ, semboo si daŋ noo wo dammaa le to. Bari ɲiŋ mu Gambia bee la kuwo le ti. Ɲiŋ mu founding father of Islamic madrasa la, wo le mu Hatabu ti. So Gambia mansakundaa niŋ Gambia la moolu meŋ ye semboo soto, wolu le ɲanta deŋ na pour ye ɲiŋ karambuŋo taa, ye a sembentundiyandi, a ye tambi a ɲanta tara tambi daamiŋ. Kaatu bii tubaabu karandiŋ jamaa ŋa i loŋ ka itolu fo, wolu bee karanta wo karambuŋo to le, ntolu la Gunjuru ŋa minnu loŋ, bii wolu mu sembetii baalu le ti duniyaa kono, daa wo daa. So hani faŋo le, i la semboo maŋ ke, bari ɲiŋ ne loŋ platform o ti pour ŋa kumaasi ka diyaamu ɲiŋ siifaalu. You know, komiŋ Sidi Ali ye miŋ fo a la video to, miŋ be YouTube, wo lemu, hani ɲiŋ karambuŋo ŋa a miira, niŋ n maŋ ɲiŋ too laa Hatabu la ŋa a bondi Kali to, n ɲanta feŋ doolu taa la le ŋa Hatabu too laa i la Gunjuru ye tara looriŋ jee wo sila. Baawo a bee mu ɲiŋ ne ti, baawo niŋ moo ye dookuwo ke, i ka a maarii ye ko a baraka, hani a maŋ taa wo maarii nafaa la, moolu miŋ be kooma, a ka wolu le fanaŋ soŋ motivation o la pour itolu fanaŋ si wo dookuu siifaa ke. Baawo hadamadiŋ mu hadamadiŋo dammaa le ti. Anduŋ hadamadiŋ wo hadamadiŋ, a ye a baraka, a ye a need le wo, ye a loŋ, wo le na Ala ka n joo baraajoo la, pour wo mu motivation o le ti. Niŋ baraaji te jee, just imagine, m maŋ a loŋ fo moo be soŋ na le ka ɲiŋ bataa doolu bee ke wo, bari i ka a ke pour, i ye a loŋ ko niŋ i ye a ke doroŋ, i si a je i be motivation soto, Ala si i reward. Tubaaboolu ka a fo le reward, they give you something, you know, miŋ ye a loŋ ko in return. So, ɲiŋ noŋ dulaa le ti n si diyaamu, pour moolu hakiloo saamaa ko ɲiŋ karambuŋolu, they need help. Niŋ i ye kontakoolu soto, hani i faŋo semboo maŋ a ke, niŋ i si teeri soto le, walla business partner soto, miŋ ye a loŋ ko a si class o donate, hani i faata wo baraajoo be continue la doroŋ, wo buka kuntu wo ye a loŋ. So ɲiŋ ne loŋ kuu doolu ti miŋ ye a loŋ ko n si ke, n be lamoyiraalu kontoŋ na, n faŋo doomaa Fat Ceesay bi jaŋ, Muhammadu Siya Jaabi fanaŋ be kontoŋ na, Seeku Umar Fuuti, aniŋ Hamidu Sumaare fanaŋ be kontoŋ na programme la Seeku Suleiman. Seeku Suleiman, ŋa continue ŋa Seeku Hatabu laa Madina, a taata pour ka a faŋo la karaŋo lafaa, wo le mu Islamic University of Madina, ŋa kumaasi wo to, ye miŋ keta wo to, a naata jee ɲaadii le. Bisimila. Yoo, baraka baake, Mister Janneh. Komi i ye a fo ɲaamiŋ, kummaata baake. Yoo, niŋ ŋa hakiloo murundi kooma, ŋa a fo ko tumoo meŋ na Gunjurunkoolu ye Hatabu bayi karambuŋ kono, i ye meŋ loo a ye. Tumoo meŋ na i ye a bayi jee, politikoo saabu la, aniŋ komi sii fatanfansoo, aniŋ komi kundaa kundaa kuwolu, karabaa, karandiŋ, wo problème siifaalu, mennu ye a loŋ komi wolu bee be kuwo kono, meŋ ye a tinna komi i niŋ a maŋ beŋ noo karambuŋo ɲiŋ to fo i ye a bayi jee. Biriŋ tumoo meŋ na wo keta, ŋa a fo komi Suruwaa Keebaa ɲiŋ ne ye a jiyaa a la, komi a la bitikoo kono, meŋ ye a loŋ komi a ka business o ke jee. Yoo, biriŋ tumoo meŋ na wo, silaŋ Hatabu be wo le to, bituŋ a be continueriŋ a la dookuwo la, a be Gunjuru jee faŋ, a ka dindiŋo karandi jee karambuŋo ɲiŋ to, a ka taa fenkoo fanaŋ to, Gambia la, wo tumoo komi Radio Gambia, niŋ komi Radio Gambia wo tumoo a loo kutoo, because Radio Gambia i ka a fo ɲaameŋ, ŋa a miira niŋ n maŋ ɲina, i ka a fo fo 1962 le a kumaasita. Yoo, bari bituŋ, komi programme la siyaa jee, komi niŋ komi dookuwo fanaŋ soobeeyaa jee, a ka muta wo, i ka a fo ɲaamiŋ commence fo 65 maafaŋ na, comme independent keeriŋ waatoo. So silaŋ, wo 65 ɲiŋ kono, wo ye taa 66 fo 67, so Hatabu tarata komiŋ a ka dookuwo ke, komiŋ a niŋ kum Hatabu mu moo foloo foloo ti mennu ka a loŋ ko i ka kawandoo ke Radio Gambia. I ka kawandoo ke jee Radio Gambia. Wo tumoo, niŋ kum a maŋ semboo soto faŋ. I ye a je le. So Hatabu wo ɲaama wo tumoo, a ka karandiroo ke Gunjur, a la karambuŋo to, wo koolaa fanaŋ a ka laa Serekunda fanaŋ, Banjunu, ka taa Banjunu, a ka kawandoo ke Radio Gambia, aniŋ fanaŋ a ka karandiroo fanaŋ ke Banjunu fanaŋ karambuŋ doolu to, meŋ be ko Muhammadan School. Banjunu la Muhammadan School, a ka karandiroo ke. Wo koolaa, wo tumoo Muslim High fanaŋ be Kurukuru kaŋ, Muslim High meŋ Banjunu. So wo tumoo meŋ fanaŋ ye wo kurukuru, wo mu Hatabu terima baa le ti, i ka a fo a ye ko Doctor Ibrahima Samba. So wo fanaŋ mu Hatabu terima baa le ti, wo fanaŋ ka Hatabu saba naŋ puru Hatabu ye kafu i ma wo karambuŋ ɲiŋ na kuwo to. A munta hani Muslim High karambuŋ ɲiŋ na kumaasoo maŋ fo Hatabu kooma. Hatabu buloo be dulaa jamaa le to. Baawo komiŋ hani Tallinding Arab School, Tallinding Islamic School o ɲiŋ, Hatabu le mu i la komiŋ kafoo ɲiŋ na i la secrétaire foloo ti. Secrétaire, Sheikh Mohamed Lamin Ceesay, wo komiŋ wo le mu président ti. Bari kafoo la secrétaire, a la safeeri la secrétaire, wo le mu Hatabu Bojang ti. A foloo, moo foloo. Hatabu le mu moo foloo ti jee. I ye a je le. So, komi ite karambuŋolu bee loŋ, karambuŋ baalu mennu foloota, Hatabu buka dooyaa i kono. Hani meŋ maŋ ke a taa ti. Bari mennu ye a kumaasi, komiŋ ɲiŋ ko mu Hatabu la maakooroo dunta jee le, aniŋ a la participate dunta jee to le. Wo le ye a saabu komiŋ wo Muslim High fanaŋ Banjunu, wo fanaŋ, Doctor Ahmad Samba, komiŋ a terima le mu Hatabu ti, aniŋ Ustaz Maska, Maska Banjunu. So, wolu bee Hatabu la terima baalu le ti. So, bituŋ wo le ye a saabu ko wolu ka Hatabu saba naŋ puru a ka karandiroo ke, i ye a ke i maakoyi komiŋ Muslim High ɲiŋ, komiŋ ka karandiroo ke jee, kuwolu ɲiŋ. Baawo wo tumoo Muslim High i maŋ kenoo faŋ soto, i maŋ bulu loo. Bari Muhammadan School, niŋ wolu ye karaŋ ke somandaa, so wulaaroo, niŋ ko Muslim High la moolu ka taa jee, komiŋ niŋ ko i ka i munafaŋ wolu la kilaasoo la. I ye a je le. Kuwolu keta wo le ɲaama. Yoo, bari bituŋ, Hatabu, a be wo le ɲaama fo Gunjuru aniŋ Banjunu a bee teema wo ɲaama. Gunjuru niŋ Banjunu aniŋ Radio Gambia, aniŋ fanaŋ komiŋ niŋ kawandoo be keriŋ dulaa meŋ to, kawandoo be keriŋ dulaa meŋ to, a si taa maabee jee, niŋ i ye a kumandi, a si taa maabee jee, a taa kawandoo ke jee. I ye a je le. So, komiŋ gamoolu niŋ ɲiŋ misilime programoolu teŋ, i ka a kumandi ka taa kawandoo ke jee. I ye a je le. So, wo tumoo, a be wo le ɲaama fo 1967, 68. 68 siita tumoo meŋ na, wo 68 ɲiŋ ne kono, bituŋ Hatabu taata Saudiya. A munta, a ye jee taa ɲiŋ, komiŋ a ye a kurukuru le biriŋ 67 ne kono. Bari bituŋ, i ka a fo komiŋ ko a wututa 68 le. Yoo, bari doolu bi jee mennu ye a loŋ ko wolu ko hani 67 ne faŋ a taata Saudiya. Moolu bi jee mennu ye wo fo. Yoo, bari bituŋ, a munta komiŋ a la taaliboolu wolu ye meŋ bambandi, a la taaliboolu doolu ye meŋ bambandi n ma, wo le mu 68. Yoo, a be wolu kono Sheikh Isa Dabo, wo faŋ ye safeeroo ke Hatabu la kuwo la le. So, wo ye safeeroo meŋ ke Hatabu la kuwo la, komiŋ a munta, a bukkundiŋo bi jee, Hatabu la history safee. Wo bukoo ɲiŋ kono, Sheikh Isa Dabo, a ye ɲiŋ ne koyindi jee ko 68 loŋ. Yoo, 67, 68 le Hatabu taata Saudiya wo to. A taata karambuŋ meŋ to, wo le mu university meŋ ye a loŋ ko bii teŋ komiŋ ntolu be wo le to. Bii teŋ ntolu be ɲiŋ karaŋ kaŋ university meŋ to teŋ, wo kiliŋo ɲiŋ Hatabu naata wo le to. A munta wo tumoo wo loo kutoo, wo tumoo university ɲiŋ loo kutoo loŋ, a loo kutoo. So Hatabu naata jee, komiŋ ka naa, komiŋ puru ka a faŋ lafaa, aniŋ fanaŋ komiŋ jamaa labaŋ karaŋ keeɲaa aniŋ londoo, aniŋ ɲiŋ londi labaŋo, puru ka a faŋ lafaa baake wo le la. I ye a je le. Baawo ate karaŋ ke daameŋ to, niŋ ko ate faŋ ye, komiŋ Hatabu majlis karaŋ a ye wo le ke Mauritanie, wo niŋ fanaŋ a ye institute waa jee, komiŋ a ye Arabu karambuŋo fanaŋ waa Mauritanie jee, fo a jiita jee. I ye a je le. Bari, komiŋ university, a munta komiŋ ko, a munta Saudiya jaŋ tumoo meŋ na jaŋ moolu ye a yele, woto Hatabu fanaŋ be moolu kono meŋ ye a loŋ ko a fanaŋ naata jaŋ komiŋ ka naa karaŋ na. Yoo, bari bituŋ Hatabu meŋ naata tumoo meŋ na, wo tumoo a tara komiŋ Hatabu, komiŋ a faariŋo le mu. Bi maanaa, wo tumoo a tara komiŋ ko, ate komiŋ karaŋ karoo la, niŋ ko mu, komiŋ ate tara saayiŋ foloo, alhamdulillahi, komiŋ ate be, komiŋ a be temboo meŋ to wo tumoo, i si a kumandi karamoo la, bari i te a kumandi la taaliboo la. I ye a je. Yoo. Wo le ye a saabu komiŋ tumoo meŋ naata, wo tumoo komiŋ ɲiŋ ntelu la ɲiŋ university meŋ ye a loŋ ko m be jee teŋ. Wo tumoo loo kutoo, a maŋ semboo soto baake wo ɲaama. Komiŋ biriŋ Hatab naata jaŋ, a ye waati ke jaŋ, bari a maŋ naa continuer jaŋ. Komiŋ a ye a je komiŋ ko, a lafita komiŋ ka karaŋ ke ɲaamiŋ, aniŋ londoolu meŋ ye a loŋ ko a lafita komiŋ ka karaŋ, walla komiŋ ka a faŋ lafaa londoolu meŋ la. A ye a je komiŋ ko, komiŋ a te wo soto noo jaŋ to. I ye a je le. Wo le ye a saabu komiŋ ko, a sawunta ka taa Sudan. Wo tumoo Sudan la Omdurman, karambuŋ be jee meŋ ye a loŋ karambuŋ baa le mu wo ti, wo meeta, wo mu karambuŋ, wo mu university kotoo le ti. Wo niŋ komiŋ, i ye a loŋ wo tumoo nuŋ to nuŋ Sudan aniŋ Egypt. Wo tumoo komiŋ Arab karaŋ bundaa la, wolu le mu dulaa ti meŋ ye a loŋ komiŋ moolu ka wolu le coodoo wo tumoo. Egypt, Sudan, aniŋ Maroc aniŋ Tunis. Wo tumoo wolu le mu komiŋ dulaa foloolu mennu ye a loŋ ko, komiŋ i ye ɲiŋ jamaa labaŋ university, komiŋ i ye i loo juuna, i ye i kumaasi juuna. Wolu be wolu le kono. So, komiŋ Saudiya labanta le. Komiŋ niŋ i ye a sumaŋ wolu la, komiŋ Saudiya labanta le. Bari muruŋ komiŋ Ala Taala la kuwolu keɲaa, a fele komiŋ Saudiya labanta ɲaa wo ɲaa niŋ, bari saayiŋ niŋ ko mu komiŋ Saudiya le be wolu bee kaŋ semboo karoo la, komiŋ karambuŋ la waroo niŋ karambuŋ, komiŋ kuu jamaa karoo la meŋ ye a loŋ ko a siyaata. Yoo, bari bituŋ kuwo kumaasita wolu le la. Kuwo kumaasita wolu le la Egypt. So, wo le ye Hatab sii jaŋ puru ka naa a faŋ lafaa, aniŋ jamaa labaŋ karaŋ keɲaa, aniŋ jamaa labaŋ londoolu puru ka a faŋ lafaa wo karoolu la. Bari niŋ ko ntelu la ɲiŋ university, wo tumoo kutamaa ɲiŋ ne mu. So Hatab maŋ naa labaŋ jaŋ, a sawunta komiŋ ka taa Sudan, baawo university bi jee meŋ ye a loŋ ko wo meeta le. So walla komiŋ a ye a je komiŋ walla système o, a munta komiŋ niŋ komiŋ walla si a feeboo diina taa ti. Walla sawunta wo to. Bituŋ a munta, i ka a fo komiŋ 68 la last. 68 last maa faŋ na wo tumoo le a ye jaŋ bula ka taa Sudan. Bari janniŋ a ka jaŋ bula, a tara komiŋ waatoo meŋ ke jaŋ, i si a fo komiŋ ko a ye karoolu meŋ ke jaŋ, maybe komiŋ sanji haafoo, a si wo sii noo le kari 6 walla kari 7 walla kari 8 maa faŋ na. I si a fo noo komiŋ tuma doo a ye wo ke jaŋ ne. Walla faŋ i si a fo noo komiŋ hani kari 9 faŋ. Bari almuhimmu komiŋ 68 la last le a bota jaŋ. Bari janniŋ a ka bo jaŋ, a tara ko jaŋ moolu la lonnaa baalu, aniŋ i diyaata baake, aniŋ i ye ɲoo kalamuta baake, aniŋ i ye ɲoo kalamuta. Mennu be ko Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz. Meŋ ye a loŋ ko, wo tumoo wo le be maraliŋ komiŋ ntelu la jaŋ university la wo tumoo, wo tumoo wo le marata a la. So last time, wo koolaa a keta Saudiya mufti ti. I ye a je, fo Hatab naa dookuwo ke. Wo le ye a tinna komiŋ tumoo meŋ na Hatab be dookuwo la education. So, jee, komiŋ wo tumoo saayiŋ, meŋ be ntelu la ɲiŋ karambuŋo, ntelu la ɲiŋ university la, fonko, a to, ɲaatonkoo ɲiŋ, 70 le kono, wo fanaŋ keta Saudiya la mufti ti misaali fee. So, saabu la komiŋ aniŋ dookuwo ke baake, aniŋ Hatab dookuwo ke. I ye a je le. So, a munta janniŋ a ka bo jaŋ, a ye loŋ ke jaŋ baake janniŋ a ka bo jaŋ. Yoo, wo koolaa Sudan, tumoo meŋ na a futata Sudan, a dunta sariyaŋo komiŋ a ye course meŋ waa jee, walla karaŋ meŋ waa jee, komiŋ a ye meŋ special, wo le mu fonkoo ti, sariyaŋo. Sariyaŋo bundaa, a munta komiŋ a la karaŋ besita wo le kaŋ Sudan jee. Puru ɲiŋ kamma komiŋ ka a masta. A tara komiŋ ko a ye a masta biriŋ tumoo meŋ na a muruta niŋ. Bari bituŋ komiŋ karaŋ ɲaa kutoo ɲiŋ komiŋ ate ye komiŋ puru komiŋ ka wo sayiŋ kaŋ Sudan jee le. I ye a je le. So, a ye wo ke Sudan jee le. Wo kono, a ye profit komiŋ ka Angale kaŋo fanaŋ karaŋ. Wo niŋ kuu jamaa, komiŋ ka course jamaa le ke meŋ ye a loŋ ko i siyaata. I ye a je le. So, komiŋ ka maabee programme jamaa to meŋ ye a loŋ ko i siyaata karaŋ bundaa la. Puru ka a faŋ lafaa, puru a la intelligence ɲiŋ, a la londoo ɲiŋ keɲaa, puru a ye lafaa kende, a ye yiriwaa kende. Bituŋ, a munta komiŋ, ate Sudan, ate university, ate ye a baŋ, komiŋ i ka waatoo meŋ dii moo la university, puru janniŋ wo i ye a baŋ. Hatab ye a baŋ ne, a baŋ ne biriŋ wo maŋ sii faŋ. Niŋ ko mu, ate waatoo meŋ ka kaŋ sanji 3 maŋ tambi wo la. Sanji 3 maŋ tambi wo la. So, wo koolaa, bituŋ tumoo meŋ na a ye bandi. So, i ye a la, komi baawo wo tumoo niŋ i be jii kaŋ university, a be le ko bii ite master, niŋ moo master waa kaŋ walla doctor, a ka surveyor le ke, surveyor. Wo tumoo, niŋ ko mu, Hatabu ye licence, a ye licence le waa Sudan jee, wo licence ɲiŋ, tumoo meŋ na a be jii la, so, i ye a bula Praia surveyor ke. So, licence, surveyor meŋ ka wo kuwo ɲiŋ na. Saayiŋ pour komiŋ ka debate ke wo kuwo ɲiŋ na, i ye a transfer ka taa Egypt. Because wo tumoo Egypt le fanaŋ komiŋ, wo niŋ ko mu komiŋ, ɲiŋ, komiŋ university muumee bee, Arabu university muumee bee, a bee kuŋ meŋ ti, wo le mu university, wo le mu Egypt wo tumoo. Egypt la Azhar University. Wo diŋ kera Sidi Ali Janneh karanta wo le to. I ye a je. So, wo la university ti. I ka a fo meŋ ko Al Azhar. Bari Hatabu samba jee pour ka taa, komiŋ pour a debate ke wo to, komiŋ feŋkoo ɲiŋ na, komiŋ kitaaboo ɲiŋ na kuwo la. I ye a je, a ye meŋ safee. Yoo, so, biriŋ tumoo meŋ na a pareeta, so, 1972, silaŋ niŋ ko mu a ye kuwolu bee kumfaa, bituŋ silaŋ a murunta Gambia. A munta, a munta ɲiŋ ɲaaɲindi. A baraka baake Sheikh Suleiman, n be jiibeerilaalu kontoŋ na, i be daa wo daa, Bala Tuuba fanaŋ be kontoŋ na ko, assalamu alaikum, brothers and sisters. Moolu be daa wo daa, bii n be miŋ kacaa kaŋ wo le mu Sheikh Suleiman, bukoo miŋ safee, you know, not only Sheikh Hatabu dammaa, bari West Africa muumee bee, diinoo naata ɲaamiŋ slowly, fo a futata Sheikh Hatabu la, aniŋ Sheikh Hatabu bondita daamiŋ. Bari saayiŋ n be dulaa miŋ to, wo kummaayaata baa, baa, baake le. Baawo, moo doolu jamaa baa maŋ Sheikh Hatabu loŋ, dindiŋolu le mu i ti bii. You know, a la taaliboolu miŋ bi jaŋ ka wolu le toolu moyi. Bari wolu la foundation o bii i be looriŋ miŋ saɲoo kaŋ wo mu Sheikh Hatabu le ti. Baawo janniŋ ate ka naa majilisoolu le bi jaŋ, ɲiŋ madrasa karaŋo aniŋ ka taa university wolu to karambuŋolu to, wolu maŋ siyaa, you know, aniŋ ka ustaasoolu samba tubaabu karambuŋolu to, minnu ye a loŋ ko either government taa le mu, walla niŋ i ye independent jiibee, ka bo independent ka naa, coocoolu le siyaata, wolu le buku karambuŋ jamaalu itolu le taa mu wo ti, baawo itolu la tubaabu karaŋo le mu wo ti, coocoolu le ka wo karambuŋolu loo. Wo coocoolu, hani niŋ dara nuŋ, i se a fo ɲaa wo ɲaa ko i naata moo maakoyoo la, ŋa a loŋ ne, i naata maakoyiroo la ɲaamiŋ i la diinoo mu miŋ ti, i be wo le taa la, i be wo le fanaŋ tambindi la kuu jamaa ɲaato wo ye a loŋ. Bari alhamdulillahi, people like Hata Bojang wolu, wolu le kaleeta, fo i naata a loŋ ko Gambia mu misilime bankoo le ti. Misilime karambuŋolu, misilime diŋolu le be wo, hani wo faadasoolu niŋ coocoolu la karambuŋolu to. So, miŋ na n na Arab karaŋ naata tara la wo dulaa to. Sheikh Suleiman, i ye kuu dantaŋ fo jaŋ, wo kummaayaata le. Kaatu, baawo, virtually, a maŋ sanjoo faŋ ke Madina wo waato. You know, so bari, a taata miŋ karaŋ, ŋa a miira a je jee le ko a la kuwolu siyaata. Komi i ye a fo ɲaamiŋ, n si a fo ka formalize, a taata wo le la Saudi. Bari a ye wo waatindiŋo miŋ dammaa ke jee, a ye ɲiŋ moo jamaalu bee loŋ jee, a ye connection o fanaŋ bee taa, a ye a make. You know, so wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko moo open liŋo le, i si a loŋ ko, i si a je ko, you know, moo le miŋ ye a loŋ ko a loŋ ne ko somanse suula noo ɲini la le pour idea miŋ be n buloo kono maakoyiroo la. Baawo, hani kari wooro niŋ a tambita wo la, a maŋ siyaa baake. Bari a ye Sheikh Ibn Baz, a ye wo meet jee, and wo waato wo mu vice president ne ti wo university to. So, ŋa a miira either a la charismatic, a la nature, a ye idea soto ko n be moolu need la le n na maakoyiroo la. Aniŋ a la academic performance, baawo niŋ i taata i perform ta baa baake, sako niŋ i mu moo fiŋo ti, i naata Araaboolu kono i performance, be performance ke, moo bee be i loŋ na le within short period. Sako moolu miŋ ye a loŋ ko ɲaatonkoolu le mu i ti ko vice president o be ɲaamiŋ, miŋ mu Sheikh Ibn Baz ti. Wo kummaayaata baa baa baake le, aniŋ i ye miŋ fo ka a la thesis defend, a taata wo le la nuŋ Egypt. So, bari aniŋ distinction o le naata bondi wo to, briefly, you know, so a naata seyi. But biriŋ a seyita Gambia, a maŋ sii de, a maŋ taa dammaa, a ye taa Arab karandiŋo dammaa la, a la komiŋ a be miŋ na Gunjuru, teacheryaa la, a maŋ daŋ wo dammaa la. Because moo le miŋ ye a loŋ ko he has his own ideas, a lafita direction o miŋ na. Anduŋ one way pour i ye wo direction o ke noo, anduŋ miŋ important da, biriŋ a taata Sudan fanaŋ, a ye English karaŋ. So i si a loŋ ko feŋ ne be a to, miŋ ye a loŋ ko, a loŋ ko, jaŋ ŋa ɲiŋ Angale kaŋo fanaŋ need le, pour n se duŋ noo system o kono ɲaamiŋ. So ɲiŋ mu walaa daa baa le ti pour Arab karambuŋo diŋolu ye. Anduŋ saayiŋ kontaanita baake Arab karambuŋ jamaa ye English section o soto jee. Anduŋ wo fanaŋ important le. Not only a be opportunity ka dii la ka Arab karandiŋolu la, bari i lafita reform miŋ na, baawo the system o miŋ bi jee, English system loŋ, puru i si duŋ noo a kono ɲaamiŋ. Ko niŋ i maŋ duŋ changes jamaa ti jee te a ke la noo, you know, ite tara noo, a be koleyaa la niŋ i be banta puru ka changes ke. You know, bari a saabu ye reform miŋ ke Ministry of Education, i si a taa ye a kumaasi wo to, wo fo n ye. Yoo, baraka baake, Mr. Janneh. Komi i ye a fo ɲaamiŋ teŋ, wo kuma, komi janniŋ m be wo fo la, doo maa miŋ ye a loŋ ko, hataa m niŋ Gambiyankoo doolu benta Sudan, aniŋ wolu la kuwo kummaata baake, baawo moolu le mu i ti miŋ ye a loŋ ko i la kuwo maŋ nukuŋ baake Gambia. Yoo, Sudan jee aniŋ Gambia taaliboo doolu, n si a fo komi Gambia taaliboo doolu ye a tara jee, Sudan jee ye a tara jee. Yoo, jamaa ye a tara jee le. So, wolu a bee kono, i ka a fo meŋ ko Ustaz Sambu Gassama. Sambu Gassama, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko Badibunkoo loŋ, Badibu Sarikeɲe. Bari a wuluuta Banjul le, n ko Banjul diŋo mu a ti. Yoo, so ate taata wo la, AU, African Union. A tara a be dookuwo la wo le kono. Ŋa a miira sanji 13 a ye wo ke, wo tara dookuwo la jee. Sanji 13 kendemaa a dookuwo la jee. Ate le marata AU la bundaa la, bundaa meŋ mu komiŋ ka safee feŋolu ka i bondi Arabu kaŋ na, ka i ke Ankale kaŋ na, aniŋ ka i bondi Ankale kaŋ na, ka i ke Arabu kaŋ na. Yaa. Ate marata komi la wo bundaa le AU kono. I ye a je le. Bari keebaa ɲiŋ a banta ɲiŋ 2020 a banta wo le la. Bandiŋ Dramé la bankoo la, a maŋ waati jaŋ sii, ate fanaŋ banta. Banta, ndeysaan. A banta, a tara komiŋ ko, hani bii a be dookuwo la AU de. Bari butuŋ, AU a ye dookuwo ke jee le fo, komiŋ fo a ritayata. Fo a la waatoo banta, komiŋ silaŋ, n ko mu i ye a pension, bari wo be ɲaandi saayiŋ i ka taa, komiŋ i ye a taa contrat la, i maŋ soŋ ka bo contrat la, consultancy, yes. Contrat la jee. A munta bo wo la, so, ɲiŋ COVID la kumaasoo ɲiŋ kono, so, butuŋ a la leave la Gambia, baawo dookuwo maŋ tara feŋ keriŋ, a la leave la Gambia. Wo leave ɲiŋ ne kono butuŋ, Ala Taala ye a la fuufeŋo taa a bulu. Ndeysaan, Ala ma neema niŋ kafari ke a la, yes. Wo mu Ustaz Sambu Gassama le ti. Yoo, doo fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko, i ka a fo ye ko Ustaz Sidati Gassama. Wo fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko wo fanaŋ tarata Sudan jee, hataa buŋ a timmita jee. Aniŋ doo fanaŋ bi jee i ka a fo meŋ ko Sheikh Mohamed Lamin Cham. Mohamed Lamin Cham. Wo fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ komiŋ, a labanta komiŋ ka karaŋ ke daameŋ to, wo le mu jaŋ Libya. Libya, biriŋ a bota Sudan, a Libya le. Yoo, doo fanaŋ bi jee i ka a fo meŋ ko Muaz Jah. Muaz Jah. Muaz Ka, ŋa wo le kumoo fo le. Komiŋ hataa bula kafuɲoo miŋ ye a loŋ ko Banjul. Muaz Ka be wo le kono. Hataa bula niŋ wo le fanaŋ ye dookuu, aniŋ wo le ye kuwolu kumaasi, komiŋ education. Muaz Ka le mu wo ti. Bari Muaz Jah, wo le mu Qcell Muhammad Jah, a faamaa. Wo Muaz Jah ti, wo le mu Muaz Jah ti. Yoo, wo fanaŋ mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ Hatabu benta Sudan jee, karaŋ ke ɲoo kaŋ jee. Wo koolaa fanaŋ, niŋ kumu Gambia fanaŋ, niŋ kumu ye dookuu jamaa ke miŋ ye a loŋ ko a siyaata. Doo fanaŋ bi jee i ka a fo meŋ ko Habibu Ka, wo fanaŋ be wo le kono. Aniŋ bii teŋ i ka a fo meŋ ko Sirifu Bajang. Haa, Sirifu Bajang. Sirifu Bajang, ate le mu Supreme Islamic Council, komiŋ ɲiŋ meŋ la waatoo banta saayiŋ de, meŋ mu Sheikh Mohamed Lamin Touré. Sheikh Mohamed Lamin Touré la, a la deputy mu ate le ti. Komiŋ vice president. Vice president Islamic Council, wo le mu Sirifu Bajang ti. A munta wo fanaŋ ye Hatabu tari jana le, a tari Sudan. Sudan. I ye a je le. So, wo koolaa, a bota jaŋ, komiŋ a bota Sudan, komiŋ a maŋ karaŋ baŋ Sudan, Sirifu Bajang ɲiŋ. Bajang. A maŋ Sudan, bota a bota jee ka sawuŋ ka taa Saudiya. I ye a je le. So, a ye karaŋ timmandi jaŋ ne. Nte la ɲiŋ university, a ye karaŋ kumaasi, timmandi jaŋ ne. So, ate le keta Gambian foloo ti, Gambian foloo meŋ jiita n na ɲiŋ karaŋ muŋ to. Gambian foloo meŋ naata, wo le mu Hatabu ti. Bari Hatabu maŋ naa ko, Hatabu maŋ continue, a bota jaŋ ka taa Sudan. So, ɲiŋ doo fanaŋ Sudan ka naa jaŋ, so a keta jaŋ Gambian foloo ti meŋ jiita jaŋ, meŋ jiita. I ye a je le, so i ka a fo Sirif Bajane, wo le keta Sheikh Ibrahim Touré la noomalankoo ti Islamic Council. A munta komiŋ, niŋ ko mu Sheikh Mohamed Lamin Touré, a munta a karammoo niŋ moo meŋ ye dookuwo ke ɲoo la nuŋ. So wo le tarata ate la vice president yaa. I ye a je le. A munta komiŋ ɲinnu mu moolu ti meŋ ye a loŋ komiŋ ɲinnu mu Hatabu la, ɲinnu mu a la moo kende baalu le ti, aniŋ mennu ye karaŋ ke ɲoo kaŋ Sudan. Niŋ wo bota jee, komiŋ i ye daameŋ ɲininkaa, wo le mu Hatabu, tumoo meŋ na a ye bandi Sudan saayiŋ a muruta Gambia. Komiŋ a ye kuwolu, a ye muŋ ne ke. Biriŋ Hatabu ye bandi Sudan, a muruta Gambia, a naata a ye a je komiŋ ko, komiŋ janniŋ, biriŋ a muruta tumoo meŋ na, a ye kuwolu jiibee le, a ye kuwolu koroosi. Baawo Hatabu waati wo waati komiŋ moo le mu a ti meŋ a ɲaamenta baake, a be kalama, duŋ fanaŋ a kuneenta, i ye a je le, a kewuyaata baake. So wo kewuyaa ɲiŋ saabu la, tumoo meŋ na a bota naŋ Sudan, baawo a munta komiŋ a ye sanji 5 ke Mane, saayiŋ, komiŋ a ye sanji 5 ke Mane. Baawo biriŋ 68. 68. Wo ye naa fo 72. 72. So, wo meŋ na sanji 5 sii la, wo ye a je le. A ye wo bee ke Mane le. Yoo, so, wo kono, tumoo meŋ na a muruŋ ke daŋ, saayiŋ a tara komiŋ ko, niŋ ko mu saayiŋ, komiŋ Araabu karaŋo, komiŋ saayiŋ a be taa kaŋ ɲaa domandiŋ. Ate ye a kumaasi ɲaameŋ, a munta saayiŋ, tumoo meŋ na ate ye a kumaasi saayiŋ, moolu naa yiriwaa a kono saayiŋ, fo labaŋ a kuwo ɲiŋ janjanta. I ye a je le. So, komiŋ pour ka a faham ko Hatabu mu, komiŋ reformer le mu a ti. A juubee, tumoo meŋ na a ye madrasa kuwo ɲiŋ kumaasi, tumoo meŋ na a je komiŋ saayiŋ, wo be taa kaŋ ɲaato le. A juubee saayiŋ, a ye kuwolu faliŋ ɲaameŋ baŋ. A ye kuwolu faliŋ saayiŋ, komiŋ woto saayiŋ bari ŋa n buloo sawundi saayiŋ ka taa English karambuŋo. Wo loŋ komiŋ Gambia moolu meŋ lafita komiŋ ka Islam karaŋo ke, maŋ ɲaŋ komiŋ ka daŋ ko dammaŋ nafaa. Bari hani moolu ye a loŋ ko i lafita komiŋ ka tubaabu karaŋo ke, ɲanta komiŋ ka i nafaa le. I ye a je le. So, wo le ye a saabu ko a ye feeroo ke saayiŋ komiŋ ka transfer ka taa tubaabu karambuŋo to. A juubee komiŋ ko, wo tumoo wo le mu fannaa ti meŋ ye a loŋ komiŋ a be suulariŋ baake reform la, diina Araabu karambuŋo to wo tumoo. I ye a je le. Because a ye a je komiŋ ko, tubaaboolu haa, i taata le yentolu faŋ bulu. Bari janniŋ i ka taa, a tara komiŋ ko, i ye, komiŋ, i ye a loŋ komiŋ tubaaboolu komiŋ i la ɲiŋ church dookuulaalu, pastor niŋ faadaalu ɲinnu. Komiŋ niŋ ko colonial taamoo ɲiŋ, i ye i faŋ maakoyi wolu la baake le. Komiŋ tubaaboolu la moolu maroo kono, i ye i faŋ maakoyi niŋ wolu la baake le. I ye a je le. So, karoo ɲiŋ na, a munta komiŋ i ye karambuŋ loo moolu ye, bari i ka paree fanaŋ komiŋ ka church buŋ loo karambuŋ fanaŋ to. Misaali fee, misilimoolu la karambuŋ, misilimoolu la batoo, tiloo kono siiɲaa luulu, i ye a je le. Bari ɲiŋ doolu jamaa jamaa komiŋ i la beŋo, jamaa jamaa lookuŋ niŋ lookuŋ ne mu. I ye a je le. Bari wo be ɲaamandiŋ komiŋ i ka i la jaamewo loo karambuŋo to. I ye a je le. So komiŋ meŋ be wo kooma, wo loŋ komiŋ i ka feeroo doo taamandi le. I be moolu maakoyi kaŋ komiŋ ka karandi, bari butuŋ feeroo ka taama jee meŋ ka a tinna komiŋ ka try pour komiŋ plus moo doolu taa komiŋ ka i faliŋ ɲaamiŋ pour i ye ke Christian ti. I ye a je. I maŋ a je wo le ye a saabu komiŋ ka a tara komiŋ ko, i si moo doolu je Gambia, meŋ ye a loŋ komiŋ, komiŋ a maarii mu Christian ti. Bari niŋ a ye kontoŋ fo i ye, i ka jaakali je, ɲiŋ be ke la ɲaadi Christian ti. A maŋ siyaa de, a maŋ siyaa bari a be. So wo siifaa, meŋ ye wo siifaa saabu, wo le mu komiŋ janniŋ waati meŋ na komiŋ Hatabu ɲolu be ɲiŋ kuwolu ke la, a tara komiŋ ko so ɲiŋ moolu ye moolu moonee kara doo la, fo i ye moo doolu yelemandi wo siifaa. Bari butuŋ Hatabu naata tumoo meŋ na, Hatabu ye katoo ke komiŋ ka a juubee komiŋ ka, baawo a ko komiŋ misilime diŋolu le be karaŋ kaŋ ɲiŋ karambuŋolu bee to. Walla hani i bee maŋ ke misilimoo ti, bari 75% komiŋ class wo class, i be a tara la komiŋ imma class bee misilimoolu ti, walla nine, walla komiŋ class muumee bee komiŋ 99 bee mu misilimoo ti, kiliŋ mu fenkoo ti, Christian ti, walla fula mu Christian, walla saba. A si siyaa ɲaa wo ɲaa niŋ 5 a maŋ tambi wo la. I ye a je. So 95 wo niŋ 5 wolu maŋ kaaɲaŋ muumee ke. So woto n na baadiŋ misilimoolu mennu ye a loŋ ko i lafita komiŋ ka tubaabu karaŋ ke, i be karaŋ kaŋ ɲiŋ karaŋ buŋo to, hataa i be a je komiŋ ko, i ɲanta komiŋ puru i ye i la diinoo fanaŋ loŋ. I ye a je le. Baawo wo tumoo, niŋ ko mu, saayiŋ wo tumoo komiŋ moolu ka karaŋo meŋ ke majilisoo to, aniŋ karantaa to, wo tumoo saayiŋ niŋ ko mu wolu be dubeŋ kaŋ doomaŋ doomaŋ. Soko faŋ komiŋ kombo kono, i be jii kaŋ doomaŋ doomaŋ. So silaŋ, dindiŋ jamaa be karaŋ buŋo to, i be karaŋ kaŋ, karaŋ buŋo to, bari i buka Isilaamoo karaŋ. Wo saabu la komiŋ hataa i be a je komiŋ wo maŋ ɲaŋ ke la feŋ ti meŋ kontineeta. A munta komiŋ miiroo ɲiŋ tarata kono le, biriŋ tumoo meŋ na a ye wo taa ke komiŋ ka taa fallafaa Saudiya niŋ Sudan. Parce que niŋ i ye a je a be Angalee faŋ karaŋ na, a maŋ a karaŋ kenseŋ. A maŋ a karaŋ kenseŋ. Kenseŋ de. Komiŋ kaŋ kenseŋ fo, kaŋ dammaŋ fo doroŋ hani, a maŋ a karaŋ wo kamma de. A karaŋ ne puru a si, komiŋ a si kaŋ ɲiŋ use puru komiŋ ka moolu nafaa la. A ke wo le kamma, wo le ye a saabu komiŋ ko, i ye meŋ fo, wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, komiŋ saayiŋ Araabu karannaalu ɲanta komiŋ ka i yaaka wo bundaa ɲiŋ na. Puru ka Angalee kaŋ ɲiŋ karaŋ. Puru kaŋ komiŋ ka moolu nafaa. Ka kaŋ ɲiŋ moyi puru ka moolu nafaa. Baawo bii Gambia be ɲaameŋ teŋ, niŋ i ye kawandoo ke Angalee kaŋ na, i si a fo noo komiŋ moo be i lamoyi la, wolu be siyaa diina, niŋ i ye kawandoo ke Suruwaa kaŋ na, walla Mandiŋ kaŋ na. Muŋ na saabu, baawo moo jamaa bi jee, hani a maŋ ke Mandinkoo ti, a ye Angalee kaŋo moyi le. A mu Fuloo ti, a ye Angalee kaŋo moyi le. A mu Suruwaa ti, a mu Joolaa ti, a mu Sarakuloo ti, a mu feŋ, a ye Angalee kaŋo moyi jamaa. So, niŋ i ye a ke Angalee kaŋo na, i be a je la ko, i si wolu bee nafaa noo. Bari a maŋ daŋ wo faŋ dammaŋ na, i si moolu nafaa, minnu ye a loŋ ko i be hani Gambia i banta. Wo saabu la ko jee kummaata. So, wo le ye a tinna hataa bii Angalee kaŋ ɲiŋ a karaŋ ne puru ka a moyi. Bari a ka diyaamu noo. Wo koolaa fanaŋ, niŋ i be dookuwo fanaŋ ke la mansakundaa, i maŋ ɲaŋ tara la jee wo ɲaa, komiŋ, i maŋ ɲaŋ tara la jee wo ɲaa, i maŋ Angalee kaŋo fanaŋ, i maŋ feŋ feŋ loŋ jee. Because niŋ wo nte, feŋ feŋ ka taama, a bee ka taama Angalee kaŋo le. Moolu si a ke, komiŋ moolu si i taa noo komiŋ i ye trouble, walla i ye duŋ kuu kono, walla i ye kendi kuu la, i maŋ a loŋ. Baawo i ka taama kaŋo meŋ na, i maŋ a loŋ. Saabu la hataa bii i ye faliŋ ko, a wo naa ke tumoo meŋ na, a katoo ke komiŋ ka futa moolu ma, moolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲaato. Puru aniŋ i ye komiŋ kaccaa ɲiŋ kuwo la. I ye a je le. So, a tara komiŋ a kafuɲoolu bi jee, aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko a ye i loŋ. I be dookuwo la mansakundaa. Mennu be ko Bemba Jaata ɲolu, be Gunjuru Bemba Jaata ɲolu, wo niŋ Kalilu Siŋaate ɲolu, jana a to duŋ, Kalilu Siŋaate, niŋ ko Badibunkoo loŋ bari, Malfa Siriŋ, ŋa a meŋ sa Siriŋ to, Banjunu. Wo niŋ jamaa meŋ ye a loŋ ko siyaata. A faŋ maakoyi wolu la. Wo niŋ fanaŋ komiŋ Gaaba Jakumba ɲolu. So Gaaba Jakumba ɲolu, i ye a loŋ Gaaba Jakumba ŋa a miira ate mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye patiyoo loo nuŋ Gambia, meŋ ye a loŋ ko fo Gambia Muslim Party le, m maŋ a loŋ baŋ. Haa, Gambia Muslim Party, yes. Muslim Party. Yoo, so komiŋ wo la wo too ɲiŋ, wo fanaŋ feŋ ti meŋ ye a loŋ komiŋ a si moo saba naŋ ne. So, moo si a fo noo tumandoo wo siifaa le komiŋ Hataabu fanaŋ saba, a tinna komiŋ Hataabu haayita wo fanaŋ ɲaa, puru komiŋ ka i dante a fanaŋ ye, puru komiŋ ka maakoyiroo ɲini a bulu, puru a si loo a fee, puru fanaŋ fo, komiŋ i si a kundi noo mansakundaa education. So, a miiroo be a bulu a fo i ye, komiŋ ka a tandi komiŋ ko, puru bankoo ɲiŋ mu misilime bankoo le ti, aduŋ n na dindiŋolu meŋ be karaŋ kaŋ karaŋ buŋo to, jamaa le bi jee, i buka Islam, komiŋ i la misilimeyaa kuwolu, i maŋ jamaa loŋ jee. Wo saabu la komiŋ a beteyaata le baake puru ŋa usaasoolu ke jee, meŋ ye a loŋ ko usaasi kendoolu, i be i karandi la, karandi ɲaa meŋ ye a loŋ ko a beteyaata. Wo tumoo, usaasi kiliŋ kiliŋolu be karaŋ buŋo to wo tumoo. Janniŋ Hataabu ka ɲiŋ ke, wo tumoo a tara komiŋ usaasi kiliŋ kiliŋolu bi jee. Bari feŋ baa le mu fonkoolu le, komiŋ feŋ baa le ko majlis taaliboolu le mu feŋ baa le ti wo tumoo. I ye a je le. So, aniŋ fanaŋ komiŋ mansakundaa ye wolu ke jee doroŋ puru dankoo doroŋ, dankoo doroŋ. Baawo wo tumoo, n na majlis keebaalu buka soŋ ka i diŋo dundi karaŋ buŋo to. Mansakundaa ye wo siifaa ke, komiŋ puru ka moolu ɲaameŋ, puru moolu si a fo, hani Kuraŋo faŋ karaŋ jee le. Yoo, bari komiŋ Badibunka keebaa ye a fo n ye, meŋ mu Kerewaninkoolu la alimaamoo, meŋ mu Muhammad Lamin Siise ti, Kerewaninkoolu la alimaamoo bii teŋ. Keebaa meŋ ye a loŋ ko saayiŋ de a siyo be sanji 96 walla 7 saayiŋ. A ye ɲiŋ fo n ye ko, wo tumoo, moolu melu, wo tumoo, janniŋ Hataabu ka ɲiŋ kumaasi, usaasi kiliŋ kiliŋo meŋ ye taa, komiŋ i ye taa karaŋ buŋo to nuŋ, wolu, komiŋ i bi jee le dankoo doroŋ. Jamaa jamaa, wolu buka feŋ fo moolu ye fo ka a fo ko, komiŋ salijii mutoo, komiŋ ka wo denkillaa. A si duŋ kilaasoo kono, lookuŋ muumee salijii mutoo, komiŋ ka wo dammaŋ denkillaa. Niŋ i ye jiyo taa, i i ye buloo kuu teŋ, i ye fenkoo ke teŋ, i ye fenkoo ke teŋ. Komi i ka wo dammaa denki la, komi karaŋo maŋ tara keɲaa la miŋ ye a loŋ komi a si moo ke noo moo ti miŋ ye a loŋ komi a ye Islaamoo fahaamu. Bari wo danko doroŋ kuwolu le bi jee doroŋ. I ye a je le. So, a munta Hatabu naata tumoo miŋ na, Hatabu le ye a faliŋ, komi ka kuwolu faliŋ, ka a ke ɲiŋ keɲaa la miŋ ye a loŋ komi hani bii n ɲaa be a la keɲaa meŋ na teŋ. Yoo, bituŋ, biriŋ tumoo meŋ na, Hatabu miŋ na succeed la, biriŋ tumoo meŋ Ala Taala be a mantaa beŋ na, wo le mu moolu ka a je ko meŋ ko, komi a ye moo jamaa le yaamaa, a maŋ succeed. Komi ŋa moolu too fo le. Yoo, a ye moo jamaa yaamaa, a maŋ succeed. Bari bituŋ, moo doolu ka a je ko meŋ ko, taa fenkeyaa, Sirifu Diba. Miŋ ye a loŋ ko, wo tumoo, miŋ ye a loŋ ko miŋ, niŋ ko mu, komi a ye place baa mara Gambia, yoo, vice president yaa, wo niŋ. Yoo, so, i ka a je komi taa wo yaa, i ye a fo a ye. Hatabu ye katoo bee je komi, baawo Hatabu komi a teeroolu siyaata Badi bunkoolu kono. So, komi i ye a maakoyi fo a komi a niŋ Sirifu Diba siita. Tumoo meŋ na a ye missionoo ɲiŋ taa, a ye a fo Sirifu Diba ye. A ko a ye bari, komi janniŋ n ka futa jaŋ, niŋ ko ŋa dulaa jamaa le maa bari, n maŋ duŋ noo. I ye a je le. So, Sirifu Diba naata yaamaroo dii wo le ɲaama. So, komi a niŋ Kaba Jakuma boole puru i ye a niŋ, komi i ye a niŋ minister boole, komi ka a appoint puru a ye ke noo ustaasoo ti, walla a ye ke noo komi moo ti meŋ be mara la Islamic education la, komi n na education bundaa ɲiŋ na. So, bituŋ, wo tumoo le bituŋ, i ye wo palaasoo ɲiŋ dii a la. A munta wo kuwolu be timma la waati meŋ, wo keta, niŋ ko mu i si a fo 1973 maafaŋ na wo tumoo le kuwolu. 1973, yes. So a munta a ye wo kumaasi waatoo ɲiŋ na 73. Silaŋ i ye a ke moo ti miŋ ye a loŋ komi, meŋ be mara la, komi education, Islaamoo la education, moo meŋ ye a loŋ ko a mara la n na Gambia education bundaa ɲiŋ na. Bituŋ palaasoo ɲiŋ tumoo meŋ na, a taata tumoo meŋ na, a ye katoo bee ke puru ka Gambia karambuŋ wo karambuŋ bi jee, i mu mansakunda karambuŋ ti baŋ, i mu fansuŋ karambuŋ ne ti baŋ, walla i mu komi Christian karambuŋo ti baŋ, a muumee bee, a bee, dankoo doroŋ komi karambuŋo ɲiŋ mu Aŋkalee karambuŋo ti. A bee, a ko ustaasoo komi fo a ye ke a bee to. A ye ka ustaasoo dundi bee to. Soko faŋ karambuŋ baalu. A maŋ daŋ Kombo la de, bari Gambia biriŋ Kartong fo Koina. A ye a bee taama, taama tuu, ka a bee taama. Ka kawandoolu ke, aniŋ ka moolu susundi kuwo ɲiŋ kaŋ, i ye a je le. A munta komi a ye kuwo ɲiŋ, komi a ye kata baa le ke kuwo ɲiŋ kono, kuwo ɲiŋ kumaasi la, janniŋ tumoo meŋ na kuwo ɲiŋ be loo la a be semboo soto la. Because, alhamdulillah, moolu ye a fahaamu le, a fee le. So, niŋ komi education fanaŋ, tumoo meŋ na i ye MC Cham ke jee minister ti. So, MC Cham ye a muta a fee baake. MC Cham ye a muta a fee baake. Wo keta moo ti miŋ ye a loŋ komi, alhamdulillah. Wo moo ti miŋ ye a loŋ komi Islam karaŋ bundaa la. So, moolu ɲanta komi ka wo doo dii a la jee. Haa, moolu ɲanta komi ka hakkoo dii a la jee. Alifaa baa le mu, miŋ ye a loŋ ko a ye kata baa le ke puru Hatabu ye succeed a la ɲiŋ kuwolu kono. Komi a kumaasita Sirifu Diba le la, bari meŋ faŋo ye kuwo succeedindi a la koolaa, wo le mu MC Cham ti. Baawo ate mu minister ti, so bituŋ a la kaŋo ɲiŋ, minister kaŋ ɲiŋ, a ye wo le taamandi, a ye Hatabu maakoyi wo le la, fo Hatabu ye semboo soto. Karambuŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka balaŋ puru ustaasoolu ye naa i la karambuŋ to. Wo karambuŋ foloo foloo mu, komi ɲiŋ Christian karambuŋ, a foloo foloo mu wo le ti. Wo le mansaŋo ye ko i la karambuŋ foloo foloo a maŋ ke mansa taa ti, fulanjaŋ, itelu la karambuŋ i ye a loo mission ne kaŋ, miŋ maŋ ke ɲiŋ doroŋ ti. So, wo missionoo ɲiŋ, wo niŋ Hatabu be missionoo meŋ to, i ɲoo waali le. Ɲiŋ doroŋ ko Christian-yaa, ɲiŋ doroŋ ko misilimeyaa karandi. A ko i maŋ ɲoo taa. So, i ko a te ke la. Hatabu ko by force a be ke la le. Maadaama mennu ka karaŋ jee, misilimoolu le mu, Gambiyankoolu le mu, foloo foloo, aduŋ misilimoolu le mu. I ye a je le. So, education bundaa la komi kodoo meŋ ka duŋ jee, wo dindiŋolu la alifaalu ka a joo. Wo ka a joo. So, forcé fo i ɲanta komi ka nafaa soto, ko education ka be meŋ dii i la, ka wo londi. Islaam taata wo le a keta ɲiŋ diŋo ti. Silaŋ, a taa a munta wolu ye kanja ke, i balanta. I maŋ paree komiŋ a ye ke jee. Bari MC Cham, alhamdulillah, Hatabu Fass. A ko Hatabu ye ko miŋ ko, karambuŋ balanta. I si a komiŋ a too safee, i ye a funi doroŋ. So, nte te feŋ ke la fo ka feŋo taa doroŋ komiŋ ka a safee doroŋ, ka a sign, ka a samba jee. So, Hatabu taata, Hatabu ye a ke wo le ɲaama, a taata fo la baŋ komiŋ karambuŋ doolu bi jee, aniŋ i ka soŋ faŋ, a ka a fo i ye komiŋ ko, Islam komiŋ, niŋ komiŋ Alkuraanoo be karaŋ na ɲiŋ karambuŋo to le, niŋ a tara komiŋ ko, ate sunna wo la, woto ali la karambuŋo ɲiŋ, ali a wutu n na bankoo kaŋ, ali a samba. Ali a wutu, madama ke karambuŋo ɲiŋ be n na bankoo le kaŋ, woto nte lafita, mais komiŋ ali ye n karandi meŋ na, ali ye n karandi wo la, baawo ali ye n karandi kaŋ komiŋ tubaabu londoo la, n lafita wo la le, haa, baasi te jee. Bari n mu misilimoolu le fanaŋ ti. So, n na dindiŋo maŋ ɲaŋ komiŋ ka sanji 12 bee ke karambuŋo to, a buka a diinoo karaŋ. Wo mu kasaara baa le ti. So, MC Cham fanaŋ semboo, MC Cham ye Hatabu kaŋo bambandi, a kaŋo jaŋayandi, a semboo laa jee, fo Ala Taala ye a ke komiŋ ko Hatabu succeed. Labaŋ melu ka balaŋ, biriŋ i ye a je komiŋ ko saayiŋ feere te jee. Imma n na karambuŋo, imma i ye lansinoo muta n na, walla karambuŋo ɲiŋ ŋa a tu yeleliŋ, so niŋ ko Islamoo ye karaŋ jee. So ɲiŋ fuloo jamaa le ye n fee bo, karambuŋo ɲiŋ ŋa a tu jee, ŋa a tu yeleliŋ, wo le ye n fee bo. Duŋ labaŋ, i naata Bakiri sonta a la. Wo ɲaa la butun niŋ ko alhamdulillah. So Hatabu ye karandiroo ke, a ye usaasoolu janjaŋ karambuŋ bee to. Fo alhamdulillah, saayiŋ kuwo janjanta. Wo kono, Hatabu ka, komi saŋ wo saŋ walla siiɲaa kiliŋ fo siiɲaa fula, a si Gambia bee taama, komi ka futa karambuŋolu bee to, ka i juubee, usaasoolu meŋ ye a loŋ ko i bi jee, i be kuwolu ke kaŋ ɲaadii le. A si dindiŋolu taa komi ka i test, ka i juubee i la kuwolu be ɲaadii le. So wo kono a ye a suutee komi ko, karambuŋ, komi usaasoolu meŋ ye a loŋ ko i bi jee, jamaalu bi jee i la karaŋ, komi i la education ɲiŋ maŋ yiriwaa baake. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, komi niŋ komi ko majalis taaliboolu le jamaalu mu wo tumoo, komi wo tumoo jamaa mu wo le ti. So, i maŋ ɲiŋ, komi ɲiŋ saayiŋ karaŋ siloo, jamaa maŋ a loŋ baake wo tumoo. So, Hatabu naata feeroo meŋ ke, wo le mu a ko pour komi ka moolu ɲiŋ taa komi ka i qualified, pour i ke qualified teacher ti. A ko nafaa jamaa le be wo la. Foloo foloo, pour i be dookuwo meŋ na, dookuwo ɲiŋ i si a dii noo a ɲaama beteyaa. Niŋ i qualified ta. I si a dii noo a ɲaama beteyaa, so moolu si i faŋ munafaa a la beteyaa. Fulanjaŋ, itelu faŋolu fanaŋ, itelu usaasoolu fanaŋ si, komi i la baluuɲaa ɲiŋ si fisiyaa. Komi i la baluuɲaa si fisiyaa. Baawo, i be a je la komi ko niŋ i mu qualified teacher ti, i la joo be siyaa diina maŋ ke qualified teacher ti. So i be a je la komi ko wo be ke la nafaa baa le ti usaasoolu ɲiŋ ye. So, a munta wo feeroo ɲiŋ, a ye tandi MC Cham la. So i ye a kuwo ɲiŋ tandi Mansakunda la. So Mansakunda sonta a kuwo ɲiŋ na pour i ye fenkoo ke Gambia kono. N maŋ a loŋ komi Angale kaŋo to ali ka a fo ɲaadii le. Komi course, fo course le mu fo ɲaadii le mu baŋ. Teacher training course. Yoo, training course. So training course i ye wo le ke 1977. Hatabu ye training course kumandi ka bo Saudiya, aniŋ Sudan, aniŋ Egypt. Usaasoolu bota ɲiŋ bee to. Komi Saudiyankoolu le ye a fenke, wolu le ye a kuwo dunoo waramaa taa. Bari bituŋ niŋ ko mu, ɲiŋ bankoolu bee daa bi jee le. Egyptinkoolu bi jee le, aniŋ Sudaninkoolu, aniŋ janankoolu, a too duŋ, jana, Libya. Libya. Wolu bee bi jee. So, a munta 1977 ɲiŋ, i ye wo programme ɲiŋ ke, alhamdulillah, komi usaasoolu meŋ ko i be karandiroo karaŋ muŋ to, jamaa maa beeta, moo 200 niŋ feŋ, musoolu niŋ kewolu. Moo 200 niŋ feŋ, musoolu niŋ kewolu. So, a munta, moolu mennu maa beeta wo dawra ɲiŋ to, komi ŋa a fo ɲaameŋ, usaasoolu kono, moo 200 niŋ feŋ ne mu. Mennu ye i faŋ nafaa wo course ɲiŋ na, wo training course ɲiŋ na. Pour komi ka usaasoolu ɲiŋ taa ka i training ndi pour i ye ke qualified teacher ti. Wo loŋ komi Gambia College, moo ka fannaalu, moo ka feŋolu meŋ karaŋ jee pour i ye ke qualified teacher ti. Komi a kummaalu, a maŋ ke a bee ti, bari a kummaalu, meŋ faŋ mu kesoo ti, a munta komi wolu Araabu kaŋo la, komi Araaboolu la karoo, wolu le beeta, niŋ ko mu kari saba konto, so i ye taaliboo taa komi ka karaŋ a la. A keta feŋ ti meŋ ye a loŋ komi a keta kuu koleŋ baa ti, komi taaliboolu kaŋ, ɲaadii, because karaŋ soobeyaata babaake le fo labaŋ taaliboo doolu fisaali munta faŋ. Because moolu ka feŋo meŋ karaŋ, sanji 1 wala sanji 2, wala sanji 1 niŋ too, wala sanji 2. I ko ite wo bee karaŋ kari 6 kono. Yoo, a maŋ sooneyaa. A munta wo le naata naa ke. Bari alhamdulillah, taaliboolu ye a try fo a kuwo ɲiŋ banta. So, tumoo meŋ na a banta, tumoo meŋ na, a munta mansakundaa ye i deema baake a kuwo ɲiŋ na, komi party, komi i ye party baake a kuwo ɲiŋ na. Graduation ceremony, yes. So, Gambia High, Banjul. So, i ye party baa ɲiŋ ke wo le to. Mansakundaa la moo baalu maabeeta, aniŋ majilisi keebaalu, aniŋ Araabu karannaa keebaalu, aniŋ alifaa baalu bota naŋ Saudiya. Saudiya la alifaa baalu, biriŋ mansakundaa karoo la, fo foloo naa la karoo la, Saudiya, aniŋ Sudan. So, moolu maabeeta wo bee la, puru komi ko kuwo ɲiŋ feŋ. So, moolu mennu ye karandiroo ke a kono, a bee Araaboolu le mu. Wo kari 6, wo kari 3 bee, Araaboolu be siiriŋ Gambia kono jaŋ. Saudiyankoolu, i feŋ baa mu Saudiyankoolu le ti. Komi kiliŋ kiliŋ mu Sudan ti aniŋ Egypt. Biriŋ a bota wo la seekoo, wo niŋ bii teema, nte maŋ naa a moyi komi ko, komi Saudiyankoolu ye naa jaŋ, komi wo haaju siifaa la, i ye sii jaŋ fo kari 3. Biriŋ ɲiŋ noo bota a la, m maŋ a je. A nene maŋ ke. Seeku Suleymana, a baraka baake, m be lamoyirilaalu tentu la, m be jayi la, Fat Sise ko, a ko ɲiŋ bukoo ɲanta ke la national school curriculum le ti, Gambia muumee bee, so that fondinkeelu miŋ bi jee i si a loŋ, i maŋ ɲiŋ bee loŋ. A maŋ ke hani dindiŋolu faŋo dammaa ti, keebaa jamaa maŋ kuu jamaa faŋo loŋ ɲiŋ kono. Ibrahima Danji fanaŋ ko a be moo bee kontoŋ na programoo la, aniŋ moolu miŋ bee be jiibeeroo la ɲiŋ programoo to duniyaa daa wo daa. Seeku Suleymana na ɲiŋ bukoo, baawo n ka miŋ fo, ntolu bee ɲanta bukoo maakoyi la le puru ŋa ɲiŋ bukoo ɲiŋ saŋ. You know, a maŋ ke ko feŋ wo feŋ ti, bari fondinkee ɲiŋ a ye dookuwo miŋ ke, puru ka ɲiŋ bukoo compile, ka ɲiŋ information o bee taa ka a ke jee. Wo be nafaa miŋ soto la, wo lemu fondinkee dindiŋ doolu miŋ jiina, a be i fanaŋ wakiilindi la le, doo bi jee, because a be ko la ko football o, you know, biriŋ ŋa a je Yaya Jammeh ye kodoo taa ye a dii n na play la le, minnu ye winoo ke naŋ fo under 19, naŋ fo under fenkoo, moo bee kumaasita puru ka play niŋ fo ne. So, ɲiŋ mu motivations le ti. So, i be a je la muŋ na dindiŋolu, i se, fo i be Arab karambuŋ ne to, fo i be tubaab karambuŋ ne to, i se ɲaa tiliŋ safeeroo la. Niŋ i ye safeeroo ke, i ka miŋ ke, ite faŋo la history aniŋ i la culture, i ka a safee le, ko a ɲanta safee la ɲaamiŋ. I be ka moo doolu bula minnu ye a loŋ ko i be banta, puru wolu ye naa i si ite la feŋolu safee. Anduŋ ɲiŋ waatoo muumee bee wo le ka ke. Ntolu la karaŋo wo mu diyaamu kenseŋo le ti, feŋ buka safee. Safeeri wo safeeri, moolu le ka wo ke ntolu ye, n na history safee n ye minnu maŋ understand. You know, anduŋ ɲiŋ safeeroo fanaŋ a si fondinkee doolu si baluwo faŋo soto noo a la. You know, wolu si ke writers ti, i si i la baluwo, i si i faŋo munafaŋo la, i maŋ need puru mansakundaa ye i employ or anybody ye i employ, i si safeeroo ke, i si baluwo taa, i ye a taa la wo, i ye a loŋ. So, moo be daa wo daa ɲiŋ bukoo Ethnic Isle, niŋ i ye a taa jee i lafita i si a order. Bukoo be Gambia fanaŋ to le, niŋ i lafita i si a fo i la moolu ye, puru i si bukoolu ɲiŋ order, you know, bari niŋ i ye ntolu contact anyhow doroŋ, aniŋ niŋ i taata Ethnic Isle, niŋ i ye a jiibee online doroŋ i be bukoo je la le, wala niŋ i ye nte contact m be jikoo ke jee la. So, n si a je n se Suleiman Danjo fanaŋ motivate, ŋa a fo a ye i niŋ baara. Kaatu a ye dookuwo miŋ ke, karannaa jamaalu le bi jee minnu ye a loŋ ko ate la karammoolu lemu wolu ti. You know, kabiriŋ a taata bula waatoo fo bii, wolu maŋ ɲiŋ time o soto noo, aniŋ a siyoo, you know, aniŋ a research miŋ ye a loŋ ko a koleyaa, because research maŋ diyaa. Doo bi jee i bi taa la moo doolu ye a research la, i ye wolu la daa konkoŋ, wolu te i danku la faŋo faŋo, i ye a loŋ, i te soŋ na diyaamu le, walla i be i bayi le, i ye a loŋ, kaatu ntolu mu research student olu ti university. So ŋa a je le ko doo bi jee information o i lafita a tara la moo buloo kono, wo buka lafi faŋo, aniŋ i ye ɲoo faŋo faŋo je, wo doolu si faŋ kamfa i buloo faŋo kaŋ. You know, sako research siifaa miŋ ye a loŋ ko i bi taa la moolu le yaa, i niŋ i naa kacaa, i niŋ i naa diyaamu, wo maŋ ke kuu caahaŋ ti wo. M be Misal fanaŋ be a fo la, Baaju Jawa Banna fanaŋ dunta programme o kono, a be a fo la bisimila. Fat Sise ko a be a la bukoo saŋ na la. I will grab mine from www.ethnicisle.com. Niŋ miŋ taata jee doroŋ i si bukoo ɲiŋ order. Sheikh Suleiman, ɲiŋ kummaayaata baabaake le. Baawo, Sheikh Hatab a ye kuu le je miŋ ye a loŋ ko a maŋ right. You know, bari single-handedly a ye jihadoo ke. Kaatu ɲiŋ mu wo le ti. Baawo a la time o bee landi le. Baawo ate le mu the first supervisor ti miŋ ye a loŋ ko Islamic education ye miŋ, Ministry of Education ye miŋ employer. He is the first. You know, bari biriŋ a dunta wo fanaŋ to a maŋ sii. Ka bo Kartong fo Koina, a ka a bee le maa, ka yaa i dulaalu to, ka studentolu jiibee, ka ustaasolu miŋ bi jee, a ye minnu taa ye i janjandi. Baawo you have to convince the government foloo, puru a ye ɲiŋ Arab karambuŋolu, a ye karandiŋolu taa. you know, a naata i jiibee fanaŋ, a ye i la standard jiibee, i la standard be looriŋ, a ye training course taa, a ye wo training course, a jiibee doroŋ, Araaboolu niŋ Libyanoolu be daa wo daa i naata sii Gambia puru ka ɲinnu karandi. Wo mu effort le ti miŋ ye a loŋ ko dedication baa loŋ, aniŋ passion baa loŋ, fo i ye wakiili i saa ye. Aniŋ ka daali knock, ka daali knock, fo a ye futa Sheriff Dibba la. Ɲiŋ keebaalu fanaŋ fo ŋa i tentu, ŋa i jayi. Baawo, you know, niŋ i maŋ cooperation o soto noo ɲinnu buloo kono, kuu te ke la noo. So Garba Jahumpa, Sheriff Dibba wolu, MC Cham be baluuriŋ na, a ye katoo miŋ ke. Baawo MC Cham niŋ hani karambuŋo miŋ balanta puru ka Islamic teachers olu dammaa laa jee. Doo bi jee ate faŋ ka duŋ motoo kono le, a ye Hatab Drive, ye taa wo karambuŋo to, a fo i ye ko, niŋ i ko ali la karambuŋo loŋ, n maŋ kuu noo jee de, bari woto, i be paaki la le, i ye taa Senegal, walla i ye taa dulaa doo to, walla i ye soroŋ. Baawo misilime dindiŋolu le be ali la karambuŋo to, anduŋ fo i ye i la diinoo karaŋ. So i te tara la noo kabiriŋ talaŋ 8 fo talaŋ 2, luŋ wo luŋ i be tara la jee, alitolu te i karandi la. So ɲiŋ keebaalu ŋa i tentu, ŋa i jayi, bari ɲiŋ keebaalu, moolu ye i push, wo lemu Sheriff Hatab Bojang ti. Single handedly, a dammaa. Baawo ɲiŋ munoo muumee bee, moolu ye a muta a fee le, bari ate le mu ɲaatonkoo ti puru ka ɲiŋ kuwo push doroŋ, ka push, ka push, anduŋ a buka compromise, you know, puru ka ɲiŋ kuwo push. Anduŋ fo a naata fo ka nna ustaasolu taa ka i karandi level la miŋ ye a loŋ ko Gambia College student olu la level mu wo level le ti. Baawo i ka intensive course le ke for 3 months miŋ ye a loŋ ko i ye a fo n ye ko baawo bii ustaas jamaa ye wo fenkoo ɲiŋ participate ta wo dulaa to, wo yaa, i ko Sheikh Omar Bun Jeng, i ko wo fanaŋ participate ta jee le, aniŋ ustaas jamaa le, ŋa a miira i be wo fo la n ye le, baawo i ye graduation o baara, bari wolu le ustaasolu ti minnu ye a loŋ ko i ye wo course waa. So i ye wo ustaasolu doolu, depending on i la grade, i ye i talanta le high school olu niŋ secondary school olu niŋ fenkoolu teema. Sheikh Suleiman, you know, i se kuma fo n ye wo dulaa to. Yoo, wo le mu, Mister Janneh, abaraka baake. Wo le keta komi tumoo meŋ na wo training course ɲiŋ banta, Hatab a ye ustaasolu, komi moolu meŋ maabeeta jee. Wo le mu mennu ye, komi mennu ye a loŋ ko wolu le, komi, baawo komi niŋ komi darajoolu saba le mu. Ɲontaŋolu, aniŋ a beteyaata baake, aniŋ a beteyaata, aniŋ n sonta, naaninjaŋo mu komi n sonta a la, komi n sonta, komi n kaata. Komi baasa te a la. So ɲiŋ daraja naanoo bee, ɲiŋ bee sotota jee le. Mennu ye a loŋ ko wolu le keta ɲontaŋo ti, Hatabu ye wolu le post komi fenkoolu to, komi junior schoololu to, i ye a je le. So grade 9 wolu, wo ye taa grade 12 wolu to. So a ye wolu le post wolu to. Bituŋ mennu ye a loŋ ko wolu le fenkoo soto, a too duŋ, a beteyaata. Wo niŋ soŋ keta a la. Mennu ye a loŋ ko wolu le ye wo soto, woto a ye wolu le ke fenkoo to, duuma, ka bo grade 1 wo ye naa grade 6. Haa, walla grade 1 wo ye naa grade, a too duŋ, 8, walla 8. So silaŋ a munta, ɲontaŋolu wo niŋ a beteyaata baake. Ko Araaboolu la karoo ka a fo ko mumtaz aniŋ jayyid jiddan. Mumtaz wo le mu ɲontaŋolu, wo le mu, jayyid jiddan wo le mu a beteyaata baake. Mennu la maakoo keta wo ti, i la, komi i ye meŋ soto examo to, komi niŋ kayitoo meŋ jiita, mennu taa keta wo ti. So a bituŋ a ye wolu le ke karambuŋo to meŋ be santo. Bituŋ mennu be duuma, bituŋ mennu taa be duuma, a ye wolu ke karambuŋo to meŋ be duuma. Silaŋ, m maŋ a loŋ komi, niŋ i ye a juubee, moo jamaa le jiita jee. Bari Hatabu ye moolu taa, a ye i talaa teŋ ne. Bari saayiŋ, moolu mennu maabeeta jee, i siyaata baake. A be kono, komi foloo foloo i ye a fo ɲaameŋ, Ustaz Umar Bun Jeng. Niŋ komi, wo be moolu le kono meŋ ye a loŋ ko, komi a fanaŋ be moolu le kono meŋ ye a loŋ komi i karanta wo, komi wo training course ɲiŋ to. Baawo Ustaz Umar Bun Jeng, ate komi majlis karaŋ ate ye wo le ke, majlis karaŋ a ye wo le ke Senegal. Yoo, silaŋ, ɲiŋ training course ɲiŋ, a dunta jee puru komi, puru a si kayitoo soto jee, puru ɲiŋ kamma la komi, a niŋ komi kayitoo meŋ ye a loŋ komi, a si dookuwo ke noo ɲaameŋ, komi karambuŋo to. Aniŋ fanaŋ niŋ i ye a fo komi ka taa Araabu karaŋ lafaa la, so, a ye komi kayitoo ɲiŋ si i maakoyi noo. I ye a je le. So, Ustaz Umar Bun Jeng be wolu le kono, mennu ye a loŋ ko i maabeeta jee komi ka karaŋ jee, i ye a je le. aniŋ fenke, Cheikh Mouhamadou Lamine Touré, komi a la ɲiŋ taalibolu meŋ ye a loŋ ko i be Gunjur teŋ, biriŋ Mouhamadou Lamine Touré, Ismaila Manjang ɲolu, Isa Dabo ɲolu, wolu bee be moolu le kono meŋ ye a loŋ ko i maabeeta wo to. Yoo, silaŋ, fenke fanaŋ maabeeta jee, Docteur Mbye Kah, bii teŋ ate mu docteur le ti. Ka fo Docteur Mbye Kah. I ye a je, so Banjulunkoolu le mu itelu ti. Komi n ko Mass Kah baadiŋolu le mu itelu ti. I ye a je, wo maabeeta jee le. Aniŋ Docteur Mangom Ceesay. Mangom Ceesay, ate keta nuŋ Gambia la fenkoo ti, Gambia la ambassador Saudia. A keta a ti. Yoo, bari komi ate fanaŋ mu Hatabu la dindiŋo le ti, Mangom Ceesay. I ye a je le. I ye a je le. So, hani fenke fanaŋ maabeeta jee, Baba Lee, Baba Lee. Yoo, niŋ ko wolu bee maabeeta jee le to, wolu bee karanta jee le. I siyaata baake, bari almuhim moo 200 niŋ feŋ a wo sii le. Musoolu be kono, bari musoolu maŋ siyaa baake, komi kewolu le siyaata. Yoo, wo koolaa butuŋ, i ye party baa ɲiŋ ke Banjul, komi ŋa a fo ɲaameŋ. So, party ɲiŋ keta tumoo meŋ na Banjul, so, party koolaa butuŋ saayiŋ, komi i la certificate o ɲiŋ, mansakunda sonta a la komi niŋ komi qualified teacher le mu i ti saayiŋ. Wo saabu saayiŋ i be joo la komi i ka Gambia College la, komi qualified teacher joo ɲaameŋ. So i be fanaŋ joo la wo ɲaama. I ye a je le. Bari butuŋ, wo kuwo ɲiŋ maŋ naa continuer noo, because komi a keta komi misunderstanding keta jee, a munta i niŋ Gambia Teachers Union. Komi niŋ ko mu, a munta komi kambeŋo maŋ naa soto noo i niŋ wolu teema. So, fo a keta diyaamu kuwo ti. Fo labaŋ saayiŋ, niŋ ko mu saayiŋ mansakunda naata kuwo ɲiŋ taa komi ka stop. Komi niŋ ko mu ka kuwo ɲiŋ landi. Yoo, so, hani Kadhafi faŋo ye a tandi nuŋ, komi Kadhafi, biriŋ tumoo Kadhafi ye a moyi komi ko mansakunda lafita komi ka, komi ɲiŋ la certificate o ɲiŋ mansakunda lafita komi ka ban. Wala ka stop. Kadhafi ko i ye komi ko, saayiŋ mansa ɲanta komi ka ɲiŋ joo meŋ na, ali loŋ nte komi nte si ka wo joo saŋ wo saŋ. Donc doroŋ, ali i bula komi qualified teacher. Yoo, bari butuŋ, niŋ ko mu, a munta problème meŋ ye a loŋ ko a keta i niŋ Gambia Teachers Union ɲiŋ. Wo ye a tinna komi kuwo ɲiŋ, niŋ ko mu kuwo ɲiŋ maŋ naa taa noo. Butuŋ wo kuwo ɲiŋ naata stop wo le ɲaama. A munta Hatabu ye ɲiŋ kata kuwo le ke jee to. Fo hani fo 1978, 77, 78. Baawo 77 ne a ye ɲiŋ training course ke. So 78, butuŋ a bota jee to. A ye foɲo education dookuwo la. Wo fanaŋ kuu le ye a saabu. Yoo, komi Hatabu mu moo ti meŋ ye a loŋ ko m bee ŋa a loŋ ɲaameŋ, komi a faasaalaa siyaata ɲaameŋ, aniŋ a la lafimoo siyaata ɲaameŋ, a be wo ɲaama fanaŋ komi moolu bi jee meŋ ye a loŋ ko a niŋ i maŋ beŋ, because wolu la interest a ka wo le tiɲaa, bi maanaa wolu la interest be kuu doolu to, komi Hatabu keta sababoo ti komi niŋ ko wolu la wo interest maŋ soto misaali fee. Misaali fee moo doo bi jee, foloo, foloo, foloo komi niŋ ko mu, niŋ i taata komi londoo karoo la. Niŋ i ye a juubee, moolu bi jee mennu ye a loŋ komi majlis karandinaa le mu i ti. I niŋ Hatabu diyaata baa baake. Bari moolu bi jee mennu ye a loŋ ko i niŋ a maŋ diyaa. Muŋ ne ye a saabu? Because Hatabu naata komi Hatabu ka moolu kunindi kuwolu mennu la, komi pour moolu ye kuniŋ wo la, wo maŋ wolu doolu favour. I ye a je le. Komi ka londoo ɲiŋ ka a janjaŋ, fuufaa, a ye moo bee beŋ, moo bee diyaa a la. Komi londoo ka tara kundaa, kundaa niŋ kundaa, kundaa. Bari a ye ke moo bee taa ti. Wo mu feŋ ti meŋ ye a loŋ komi a keta komi buŋ doolu ye koleyaa kuwo ti. Baawo niŋ bee ye a soto, so wolu la buŋo silaŋ, niŋ ko saayiŋ, niŋ bee keta buntiyo ti silaŋ. I ye a faamu le? Yoo, a munta komi wolu bi jee. Yoo, so politikoo fanaŋ karoo la, Hatabu ye tooboo meŋ soto, aniŋ a dookuwo meŋ ke. So, komi a maŋ moo doolu favour, a maŋ moo doolu favour komi politikoo karoo la. Because wo be a tinna komi wolu la fenkoo be jii la le. So, a be sele la. I ye a je le. Yoo, so, a be wo ɲaama fanaŋ komi a la saatee fanaŋ to, moolu bi jee mennu ye a loŋ komi, niŋ komi problème be a niŋ i teema, komi jawuyaa be a niŋ i teema, mais wolu maŋ lafi moo mee ke pour niŋ komi a ye succeed a la kuwolu kono. A munta wo kuwolu niŋ i ɲoŋ jamaa jamaa meŋ ye a loŋ ko a siyaata, wo ye a saabu komeŋ ko moolu ye katoo ke, katoo bee ke puru fo i se a bayi noo ɲaameŋ education. Yoo, ŋa a fo fanaŋ ko ɲiŋ Christian karamoolu, so hata bula naa a maŋ ke wolu kayiroo ti, hata bula naa wolu la interest le tiɲaa, i ye a je le. So, Hamadiyaalu fanaŋ, Hamadiyaalu, i hamoo niŋ komeŋ ka, komeŋ lopitaani baalu Gunjur, i ye a je le. So, puru ke i la, komeŋ ke i la Hamadiyaa ɲiŋ, komeŋ ka semboo warandi, komeŋ ka, i ye a je le, niŋ wo siifaa la. Bari wo fanaŋ komeŋ hata keta moo ti meŋ ye a loŋ komeŋ, a keta sababoo ti komeŋ, i ye a je le. So, wo fanaŋ komeŋ a maŋ taa noo. Because i ye a fo komeŋ Gunjur, ate le ye i bayi Gunjur. Ate le ye i bayi Gunjur. Ɲiŋ Hamadiya lopitaanoo meŋ ye a loŋ ko a be jana, a be Fajikunda fo Talinding. Talinding. Yoo, wo Hamadiya lopitaanoo ɲiŋ, i hamoo niŋ foloo foloo puru ka a loo Gunjur le nuŋ, komi i ye a fo ɲaameŋ. Bari hata bi ye wo kuwolu tiɲaa. So, niŋ komi karamoolu lopitaanoo komi ka i loo jee. Hata bi ye wo kuwolu tiɲaa le. I ye a je le. So, komi Hatabu keta ŋaniŋo ti moo jamaa le ye. I ye a je le, a keta moo jamaa le, a keta fannaa jamaa le la interest la ŋaniŋo ti. Bari ate ka meŋ jiibee wo le mu Isilaamoo faasaa. So, doolu bi jee wo la interest le mu. Wo le saabu komeŋ ko a keta ŋaniŋo ti jamaa. So, wo moo siifaa, toujours moolu ka kuwo façon bee siti kamma puru ɲiŋ kamma la komeŋ, i ye dulaa wo dulaa puru i si bo jee. I ye a je le. So, mansakundaa fanaŋ tumoo meŋ na bi jee, a dookuwo la education. So, niŋ komeŋ ate be kuwolu samba kaŋ ɲaameŋ. So, moo jamaa bi jee mennu maŋ tara lafiriŋ puru kuwo ye taa wo ɲaama. I ye a je le. So, wo niŋ meŋ noo mulunta. Wo le saabu komeŋ moolu ye feeroo bee ke puru a si bo noo jee ɲaameŋ. Yoo, so i ye a tuumi kuwolu la, i ka, komeŋ i ko niŋ i be dookuwo la mansakundaa, i maŋ ɲaŋ komeŋ ka diyaamu komeŋ, i maŋ ɲaŋ komeŋ ka politikoo fenke, komeŋ ka diyaamu politikoo la wo siifaa ti. I ye a je le. So, ate la kawandoo, i ye wo le ke politikoo ti. Komi ate la kawandoo, saayiŋ i ko politikoo ti. I ye a je le. Aniŋ fanaŋ komeŋ i ye a tuumi fanaŋ komeŋ ko a nene ka maa bee, komeŋ ka a nene maa bee ta komeŋ niŋ komeŋ politicien doo la kuwo to le. I ye a je le. So ate duŋ be dookuwo la mansakundaa. Yoo. So ŋa a miira fenke le faŋo moo ti komeŋ Steve Diba. Because wo tumoo niŋ komeŋ saayiŋ Steve Diba fanaŋ be keeriŋ, komeŋ a faŋ taa. So, komeŋ buuɲaa niŋ horomoo niŋ hadamadiŋyaa meŋ be a niŋ Steve Diba teema. Steve Diba le ke sababoo ti puru a ye dookuwo, komeŋ a la ɲiŋ missionoo ɲiŋ puru a ye a soto noo, puru a ye a ke noo education. So, Mister Janneh, misaali fee komeŋ atolu keta sababoo ti komeŋ puru nte la ɲiŋ kitaaboo puru komeŋ ka maakoyi, puru kitaaboo ɲiŋ ka a yitandi moolu la, puru moolu si a loŋ muŋ ne be kitaaboo ɲiŋ kono, aniŋ ka moolu fahaamuyandi kitaaboo ɲiŋ na kuwo la. Ali ye siŋfaaɲaa baa le taa n ye wo kuwo ɲiŋ to. So, m maŋ ɲaŋ komeŋ ka ke ali ye fisiriwallewo ti. So, Hatabu fanaŋ maŋ ɲaŋ komeŋ ka ke Sheriff Dibba ye, a maŋ ɲaŋ komeŋ ka ke a ye fisiriwallewo ti. Hatabu maŋ ke NCP, komeŋ a maŋ ke NCP ti. A maŋ ke NCP ti. Bari bituŋ, Sheriff Dibba komeŋ diyaa be a noo teema le. Baawo wo ye maakoyi baa le ke a la. Wo ye maakoyi baa le ke a la. Bari wo maŋ a yitandi komeŋ ko a mu NCP le ti piiri, piiri, piiri. Yoo, komeŋ, niŋ komeŋ ko moolu ye a tuumiŋ tuumiŋ ne, i ye a tuumiŋ tuumiŋ ne, komeŋ ka a fo komeŋ ko wo siifaa. Bari bituŋ, komeŋ ate maŋ ke wo moo ti, bari bituŋ, buuɲaa meŋ be a noo teema, fo a ye wo buuɲaa ɲiŋ kanta, wo buuɲaa ɲiŋ fo a ye wo kanta, aniŋ fanaŋ komeŋ a hakkoo dii a la. Yoo, bari bituŋ, ate ka tooɲaalu mennu fo, baawo moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a buka a daa kari tooɲaa la. Tooɲaa kay, a neŋo be wo le kuntu la, bari a be a fo la le. I be a faa la le, bari a be a fo la le. I niŋ a si diyaa ɲaa wo ɲaandiŋ, tooɲaa niŋ tooɲaa siita, komeŋ a be a busa la i kuŋ faŋ kaŋ jee le. Wo koolaa, a niŋ i ye continuer komeŋ hadamadiŋyaa la. Fo niŋ ite kamfaata teŋ, fo niŋ ite kamfaata teŋ, wo le kuu teŋ. Bari ate buka a je komeŋ ko tooɲaa ɲanta komeŋ ka moo kamfaa. Ate buka wo je. Wo ye a saabu ko niŋ a be diyaamu kaŋ, a ka a fo moolu ye ko, niŋ mistake ta, walla komeŋ niŋ ŋa faniyaa fo, ali a fo n ye, nte wo maŋ ke n bala baasi ti. I ye a je, komeŋ ate moo moo siifaa ti. Komeŋ siloo niŋ i ye a bula, puru moolu ye correct. Ate moo ke komeŋ tana ti. Wo le ye a saabu komeŋ tooɲaa ate ka a fo doroŋ daa wo daa. A buka bii niŋ siniŋ batu wo ye. Yoo, silaŋ niŋ ko moolu ye a tuumi wo kuu siifaa le la, komeŋ ko, komeŋ a ka diyaamu politikoo la, aduŋ a be dookuwo la mansakundaa. I ye a je. So, Gunjur, moolu bi jee meŋ ye a loŋ ko i ye wo kuwolu taama, yoo, bari bituŋ, ŋa a miira komeŋ wo kuwolu doolu bi jee, alhamdulillah, komeŋ wolu maŋ naa succeed. Succeed ta komeŋ puru ka a tuumi, bari a maŋ ke Gunjur ko dammaŋ ti, Bari komi bantalankoolu fanaŋ bi jee, meŋ ye a loŋ ko komi i taa be kuwo ɲiŋ kono. Bari i si a fo faŋ komi bantalankoolu le faŋ ye wo gunjurunkoolu suusuku baake kuwo ɲiŋ kono. So, wo faŋ fanaŋ mu mistake doo ti, Mister Janneh, ite la saatee diŋo, i ka soŋ moolu ka bo naŋ banta, ka naa komi i ka i niŋ wo fenke. So, wo fanaŋ mu kuu doo ti. So, wo fanaŋ mu karaŋ bundaa doo ti, meŋ ye a loŋ ko moolu ɲanta komi ka i hakiloo tu a to. Almuhim, wo le keta mutu, i ye a tuumi wo kuwolu la. So, silaŋ, ɲiŋ ko mansakundaa je komi. So, ɲiŋ ko a maŋ soŋ wo kuwolu la, a maŋ soŋ ka a ke. Bari i ye a kuwo ɲiŋ ke kiitiyo ti. So, biriŋ i ye a kuwo ɲiŋ ke kiitiyo ti, baawo komi janniŋ i be i bayi la wo ɲaa wo ɲaa. So, fo luwaa jiibee, saayiŋ luwaa si kiiti ali teema. Fo i ɲanta komi ka i bayi, walla i maŋ ɲaŋ komi ka i bayi. So, biriŋ luwaa kiitita i te, biriŋ tumoo i ye a tuumi wo kuwolu la, i ye a samba kiiti buŋo to. So, ŋa a miira a ka dantaŋ ke le, i ka taa i ka naa, i ka taa i ka naa. I ye a je, so kiitiyo ɲiŋ waati la taa. Bari bituŋ, kuwo labaŋ, Hata naata naa seneyaa a la, a koyita. I ye a je, Hata be seneyaa la kuwo ɲiŋ kono, komi ka a fo komi ko a kuwo ɲiŋ, a buka ke. I ye a je. Yoo, so, komi i ye i faŋ maakoyi nuŋ moolu la, komi ka moolu doolu taa, komi ko susundaa kamma. Aniŋ ka wolu yaamari kuwolu la, ka a fo komi kiiti buŋo kono, i taata jee, i be a fo la teŋ ne, i be a fo la teŋ ne. I ye a je. So, i ye moolu doolu taa komi ka i duku, pour komi i si diyaamu, komi i ye Hata Buu nondi. Yoo, so, moolu mennu ye a loŋ komi Hata Buu taa komi ka a seneyandi, a be wo moolu kono komi, Gunjur keebaa bi jee, i ka a fo keebaa meŋ ko Ba Tembo. Ba Tembo. Ŋa a miira i ye a loŋ ne. Ba Timbo, haa, Ba Timbo Bajo, haa. Ba Timbo, Bajo kundankoolu la keebaa. Haa, Ba Timbo Bajo, haa. Bajo kundankoolu la keebaa ɲiŋ, wo ye a kata baake, ka a kata baake. Because komi tumoo meŋ na jawoolu ye, komi jawoolu ye a fanaŋ maa le, i n'a fo komi ka a fanaŋ taa komi ka a ke, komi niŋ ko mu komi puru a fanaŋ seedeyaa. I ye a je le. Bari ate niŋ ko mu komi ate ye i waaɲaari. A ye i waaɲaari kiiti buŋo fanaŋ kono. I ye a je, a ye i waaɲaari kiiti buŋo fanaŋ kono. So, a munta komi wo kuwolu keta le. So, labaŋ, tumoo meŋ na saayiŋ, so kiiti, saayiŋ niŋ komi kiitiyo banta ɲaa, wo loŋ komi saayiŋ, niŋ komi Hata Buu, komi niŋ komi a maŋ kuu ke. Bari saayiŋ, wala, saayiŋ a ɲanta komi ka continuer dookuwo la. Bari saayiŋ niŋ ko mu, saayiŋ mansakundaa ko silaŋ kaŋ, komi saayiŋ i si jamfa a ma. Komi saayiŋ i jamfata a ma saayiŋ, komi a maŋ suulaa a ma. I ye a je. So, fenkele yo, niŋ ko mu fenkele ɲiŋ sabatindi. Peri Njai. Badara Njai, Badara Njai. Badara Njai. So, Badara Njai, wo le ye kuwo ɲiŋ fenkendi. A ko, komi a ye safeeroo ke naŋ komi ka a tandi, komi Hata Buu silaŋ kaŋ. I jamfata a ma saayiŋ. Saayiŋ mansakundaa jamfata a ma saayiŋ. Ŋa a miira wo tumoo ate le mu vice president wo tumoo. So, a ko saayiŋ i jamfata a ma. Niŋ i ye a juubee, Hata Buu la naa, Sirifu Diba be vice president yaa tumoo meŋ na, wo le ye a fenke, puru a ye dookuwo soto. Bari a la bayoo fanaŋ, hani saayiŋ ko Badara Njai be vice president yaa la, niŋ ko wo le fanaŋ ye a bondi jee. So, wo munta komi i ye kuwo ke ne, bituŋ hani fo i ye Hata bondi education. So, komi Njai, komi moolu le be a kooma, mennu ye a bula wo la. Wo maŋ ke ate faŋ, bari komi moolu le bi jee, mennu ye a loŋ ko, komi biriŋ tumoo meŋ na katoo be ke, i korita a maŋ kuu noo. So, saayiŋ, niŋ ko mu saayiŋ i ye wo ke semboo ti, so, silaŋ wo ye a kuwo ɲiŋ, i ye a kuwo ɲiŋ ke teŋ. I ye a bo jee, niŋ ko i ye a bo jee teŋ ne. Baraka, baraka Sheikh Suleiman, time wo taata baa, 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 baake le, definitely about 1 hour 30 minutes ŋa miŋ ke hela tambita, n lafita ŋa continue, bari ɲiŋ mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko n si loo noo jaŋ ne, janniŋ a ye dookuwo miŋ ke biriŋ a bota Ministry of Education, maybe next week n si a taa wo to, bari, komi bii miŋ be keriŋ, n si lesinoo miŋ laa jee, wo le mu, moo wo moo naata reform la, puru ka kuwo bondi moolu buloo kono, doolu la baluwo be miŋ ne la, interest be miŋ ne, toolu soto miŋ ne la, puru ka naa ka kuwo change, hani a si moolu nafaa, a si jamaa nafaa ɲaa wo ɲaa, i si koleyaa kuwo le soto jee. Hata, a ye success soto, bari a ye koleyaa kuu jamaa le soto, bari bii at the end of the day, ate le too be looriŋ, ate la legacy be looriŋ, a ye kuu kendoo miŋ tu bii, wo le be looriŋ. Moo jamaa kaleeta a ɲaato, doolu labaŋo la wolu sonta le i naata muru a kaŋ, bari niŋ i maŋ soŋ fanaŋ bii, ite taa banta le, ate le taa be looriŋ. So, moo ɲanta loo la le puru i ye tooɲaa fo, i ye katoo fanaŋ fo. Aniŋ, bii miŋ be keriŋ, kunuŋ wo le be keriŋ. Wo loŋ because of moo si i taa doroŋ a ye i muu, a ye i katandi political party la, you know, doroŋ wo ye a saabu a ye i la haajoo bee tiɲaa, anduŋ wo maŋ ɲaŋ na ke la, wo ye a loŋ. Baawo Sheriff wolu, Gaba Jahumba, Mr Jahumba wolu, ka taa MC Cham wolu, i ye dookuwo ke moo jamaa, Mbemba Jatta wolu, i ye Hatab maakoyi baa, baa, baake le puru a siisiŋo ye solo, anduŋ a ye dookuwo miŋ ke moolu maŋ malu. Bari bituŋ wo miŋ doolu ye a je ko politikoo, wo le mu a bika naa ɲiŋ politiki doo la party dulaa to, a sutiyaata ɲiŋ doŋ ne la ka tambi ɲiŋ doŋ ne la, wo le ɲanta a saabu la a be dookuwo miŋ na ŋa, at least mansakundaa ntolu le bi jee, ŋa a bondi jee. Wo mu lesson ne ti miŋ ye a loŋ ko ntolu miŋ mu karannaalu ti, ntolu miŋ mu saayiŋ dindiŋolu ti, m bee si n hakkiloo tu wo siifaalu to, because wo ye moo jamaa la haajoo tiɲaa, a ye kuu jamaa le seyindi kooma. Maybe niŋ n tara nuŋ Hatab tuta wo palaasoo to, maybe m be kuu doo le je la miŋ niŋ bii, miŋ niŋ ɲiŋ maŋ kiliŋ. Hani niŋ dawna ye miŋ ke bii, a semboo warata ɲaa wo ɲaa. So wo importanta baa, baa, baake le. Anduŋ n si a fo ko wo to biriŋ a be ɲini bee la, Sheriff Mustapha Dibba tarata ka a defend. Baawo Sheriff bota jee, vice president o miŋ naata, wo le fanaŋ ye a la kuwolu taa ka a samba kiitiyo la, ka moolu too tiɲaa, ka naa witnessolu fee miŋ ye a loŋ ko i bi naa le i be kumoolu fo la miŋ niŋ tooɲaa ɲiŋ maŋ kiliŋ. Bari alhamdulillahi, miŋ importanta wo le mu i ye loo tooɲaa kaŋ. Niŋ bii i too kuyaata, luŋ be sii la, duniyaa niŋ history bee, a si i too diyandi, anduŋ i la legacy si continue. So ɲiŋ kummaayaata baa, baa, baake le. N faŋo la kibaala musoo Mrs Kinte, a leetita le domandiŋ, bari a fele a naata naŋ, aniŋ doomaŋ faŋo la student o fanaŋ, Mr Touré, Touré Sula, wo fanaŋ, julabaa miŋ ye a loŋ ko entrepreneur le, a fanaŋ hela dunta naŋ. M be moo bee tentu la, moolu bee be daa wo daa, m be i tentu la, m be ali jayi la. N si miŋ fo noo ali ye wo loŋ bukoo ɲiŋ, ŋa a katandu ŋa bukoo saŋ, niŋ ŋa bukoo saŋ, hani ntolu maŋ a karaŋ, n si a dii moolu la, institution jamaa le bi jee, sako Islamic institution, saayiŋ i ka English niŋ Arabic bee le waa, n si a dii i la. Anduŋ Arabic version o fanaŋ bi jee le, puru i si karaŋ, n si culture of reading, you know, n si n na culture taa ŋa reading fanaŋ dundi a kono, aniŋ safeeroo. So that ntolu fanaŋ ka bo bii la ka taa, niŋ ŋa n na history riŋolu niŋ n na culture riŋolu miŋ ke, n si safee n faŋo ye ŋa i landi. Puru moo doolu ka naa minnu maŋ understand, komi n ka ɲiŋ fo waati wo waati. Puru i si naa i si feŋ safee n ma miŋ ye a loŋ ko itolu maŋ understand, walla i ye a je wo le ɲaama, niŋ a be ɲaamiŋ, it's two different things. Walla ntolu la kuu wo kuu a bee si fili baawo m bika a safee. So, Sheikh Suleiman, m be i tentu la, m be i jayi la. I ye dookuu kendoo miŋ ke, Alamaa Ala ye i joo a la, anduŋ m be moo bee urge la, puru i si ɲiŋ bukoo saŋ, you know, i si a donate, i ye a dii moolu la. Ŋa a miira club doo bi jee miŋ ye a loŋ ko YSB club wo loŋ Gunjur, wo le ŋa ye buku jamaa le saŋ, i ye a samba Gambia University, i ye a dii i la, i ko i ye a ke sadaa ti. So moo wo moo i si miŋ wo miŋ saŋ noo, kiliŋ nomu wo ka taa feŋ jutu ti jee, i si bukoo saŋ, niŋ ite faŋo maŋ a karaŋ, moo bee ɲanta karaŋo ke la le, baawo reading bee ɲanta reading ke la le, feŋo bee mu safeeroo bee, either a be Arabic le or English or whatever, i keta ɲaa wo ɲaa fo i ye a karaŋ, bee ɲanta a ke. Bari niŋ i maŋ a noo noo fanaŋ, i si a ke sadaa ti, moo wo moo ye a karaŋ, a baraajoo be futa la i la. M be n na technicien o kontoŋ na, masiŋo miŋ ye m muta masiŋo to bii, n na boss Lamin Jammeh, aniŋ Gunjur Online na moolu mu bee bee, aniŋ jiibeeraalu, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Sheikh Suleiman, bituŋ niŋ a diyaata Ala ye, fo lookuŋ koteŋ, m be programoo daŋ na jaŋ ne. Ala baraka baake. Ethnic Isles, Ethnic Isles, ethnicisles.com. Ethnic Isles is a newly launched online store brought to you by Kadi Jabang to the Senegambian African community. Ethnic Isles will sell all your ethnic products at a reasonable price, just under one click. Visit our friendly online site where you can buy products from clothing, groceries, fashion accessories, African and Caribbean food, all under one roof. Ethnic Isles is also providing a door-to-door delivery service to your families in the Gambia. Tell your friends and families back home, Ethnic Isles is here for easy and hassle-free shopping on www.ethnicisles.com. Any information, contact our friendly admin. We're here to help. Ethnic Isles is our own.